Puag thaum ub muaj ib lub zos, muaj ib khub niam txiv lub npe hu ua Zam Kaub no. Tab sis ua ntej no kuv yuav muab piav me ntsis ntawm Zam Kaub niam thiab Zam Kaub txiv tso. Zam Kaub niam thiab Zam Kaub txiv nkawd sib yuav tau tsis ntev ces txawm muaj Zam Kaub. Thaum yug tau Zam Kaub ces tau tsis ntev tom qab no ces xyov yog ua cas Zam Kaub txiv cia li mus kawm tau cov khawv koob nyuj ciab npas fas no qhov twg los. Ces Zam Kaub txiv cia li los quav yeeb lauj, thiab cia li ua rau uas nkawd tsis muaj me nyuam li lawm. Ces yug tau Zam Kaub tib leeg tub xwb. Zam Kaub txiv no mas lub npe hu ua Paj Npliam no. Tab sis yawg Paj Npliam no mas txawm hais tias nws quav yeeb no los nws yeej rau rau siab khwv noj khwv haus, nws yeej tsis mus thov zej thov zos noj no, thiab nws yeej tsis lam tso dab tom neeg ua dog ua dig li. Ces yeej ua rau zej zog tsis paub hais tias yawg Paj Npliam no nws txawj tso dab li no. Yawg Paj Npliam no nws ho txawj txawj ua neeb thiab ces neeg zej zog mas yeej nav nav thwm thiab nyiam nyiam yawg Paj Npliam kawg li. Ces twb nyob nyob tom qab no Zam Kaub twb loj tiav hluas ces Zam Kaub twb mus yuav tau niam Zam Kaub no los. Ces pog Paj Npliam thiab yawg Paj Npliam nkawd los laus lauj. Tau ib lub sij hawm tsis ntev tom qab ntawd ces pog Paj Npliam mob mob ces pog Paj Npliam txawm tuag lawm. Thaum ntawd ces tshuav yawg Paj Npliam nrog uas Zam Kaub thiab Zam Kaub nkawd ib niam txiv nyob xwb. Lub sij hawm dhau los tau li ib lub xyoos ntxiv tom qab no ces Zam Kaub nkawd kuj yug muaj ib tug me ntxhais, txawm muab tis lub npe hu ua Maiv Neeb. Dhau ntawd los yawg Paj Npliam los laus lawm, yawg Paj Npliam txawm muaj muaj mob tas zog. Yawg Paj Npliam thiaj li hais rau Zam Kaub hais tias kom Zam Kaub los kawm yawg Paj Npliam cov khawv koob quas dab thiab khawv koob khwb dej tej, tsam muaj ib hnub twg tsis muaj yawg Paj Npliam lawm ces Zam Kaub saib xyuas tsis tau Zam Kaub lub neej. Vim rau qhov hais tias peb Hmoob nyob rau txheej thaum ntawd ces tsis zoo ib yam li tam sim no es yuav muaj tsev kho mob, muaj mob muaj nkeeg tej los yuav muaj tshuaj noj, yuav muaj kws kho mob tej yuav tuaj hoo maum na. Nyob rau lub neej qub qab puag thaum ntawd ces muaj mob muaj nkeeg ces tsuas yog ua neeb ua yaig thiab ua niam no ua khawv koob quas dab lauj, nrhiav tshuaj ntsuab tej xwb na peb Hmoob na. Thaum ntawd ces Zam Kaub thiaj li los kawm kawm yawg Paj Npliam cov khawv koob. Thaum no Zam Kaub kawm kawm tau cov khawv koob quas dab thiab khawv koob khwb dej lauj, tej nyuag khawv koob yos hav zoov ntawd tag. Thaum no Zam Kaub thiaj li nug rau yawg Paj Npliam hais tias, Txiv, ua yog li tshuav cov khawv koob uas tso nyuj ciab nyuj ncau ne, koj twb tsis tau qhia rau kuv. Yawg Paj Npliam thiaj li hais rau Zam Kaub hais tias, Me tub, lwm yam khawv koob ces kuv twb muab qhia tag nrho rau koj lawm na, tab sis tshuav yam no ces tej zaum kuv yuav tsis qhia rau koj. Vim rau qhov hais tias tsam koj ceev tsis tau cov khawv koob no, thiab tsis tag li ntawd los kuv tsis xav kom koj lub neej raws li kuv lub lawm. Yog koj kawm tau cov khawv koob no ces koj yuav tsis muaj me tub me nyuam ntxiv lawm na. Vim rau qhov hais tias koj twb yug tsis tau muaj tub ces tej zaum kuv yuav tsis qhia cov khawv koob no rau koj. Thiab yog koj kawm tau cov khawv koob no lawm ces koj yuav quav yeeb li kuv. Tsis tag li ntawd tsam koj tsis txawj coj ces koj yuav muab coj mus ua kev phem rau neeg zej zog. Thaum ntawd ces nws yuav rov qab muaj kev puas tsuaj los mus rau koj. Tiam sis Zam Kaub tsis tseev li, Zam Kaub hais tias cia li kom yawg Paj Npliam qhia xwb xwb li. Vim rau qhov hais tias yog Zam Kaub tau cov khawv koob no mas Zam Kaub thiaj li tau luag mus nrhiav noj nrhiav haus raws hav zoov hav tsuag. Thiab yawg Paj Npliam twb coj tau mas Zam Kaub yeej coj tau kawg. Zam Kaub mas ua raws nkaus li uas yawg Paj Npliam ua xwb. Yawg Paj Npliam xav xav ces yawg Paj Npliam thiaj li hais tias, Ua li los ua li, yog hais tias koj xav kawm los qhia rau koj los yeej tau kawg. Tab sis thaum twg yog nyab muaj me nyuam lawm no ces koj yuav tsis tau nrog nyab nyob na. Koj yuav tau mus nyob liaj nyob teb cos kuaj hais tias nyab yug tau me nyuam los mas koj thiaj li mam los tsev tau. Dhau ntawd los koj yuav los tu tsis tau nyab kom txog rau thaum puv hli. Yog li ntawd mas nws nyuaj heev, mas kuv thiaj li tsis xav qhia rau koj, vim rau qhov hais tias cov khawv koob no mas nws phem heev. Thaum yawg Paj Npliam hais qhov phem qhov tsis zoo li no rau Zam Kaub los, Zam Kaub yeej hais Zam Kaub zaj, Zam Kaub hais Zam Kaub xav txawj dhau heev lawm. Kom yawg Paj Npliam cia li qhia Zam Kaub xwb, tsam ib hnub twg tsis muaj yawg Paj Npliam lawm ces tsis muaj leej twg tuav tau yawg Paj Npliam cov khawv koob no cia. Thaum no yawg Paj Npliam xav xav ces yawg Paj Npliam thiaj li hais tias, Qhia los qhia. Yawg Paj Npliam thiaj li muab qhia tag rau Zam Kaub lauj. Ces yawg Paj Npliam yeej hais rau Zam Kaub hais tias, Cov khawv koob no koj tsis lam zoo muab coj mus tso rau neeg ua dog ua dig nawb, yog hais tias luag tsis muaj kev txhaum rau koj thiab luag tsis tau ua dab tsi rau koj. Vim kuv tus xib fwb nws tau qhia rau kuv hais tias yog koj muab coj mus tua neeg ces nws yuav muaj kev npam kev khaum loj heev tom qab rau koj. Yog li ntawd kuv kawm tau los los kuv thiaj li tsis tau tua ib tug neeg li. Thaum twg nws yuav noj yuav haus ces kuv thiaj li muab nws tso coj mus yos nruab zoov nruab tsuag lawm xwb. Mas txij hnub no mus koj ua tub koj kawm tau lawm mas koj tsuas yog kawm los pab tib neeg xwb os, koj txhob muab tua tib neeg na. Thiab cov khawv koob no mas xib fwb tau hais tseg li no, yog hais tias koj muab tua tib neeg lawm ces nws yuav muaj zog heev. Ces yog thaum nws muaj zog heev lawm ces nws yuav los tswj koj, nws yuav los ua rau koj lub siab lub ntsws me me ti ti tas zog, koj yeej hnov tsis tau ib tug neeg hais ib nyuag lo lus siab koj li, ces koj twb yuav rawm los muab tus neeg ntawd tua xwb. Thaum koj tua neeg ntau thiab ntau tuaj ces nws yuav ua rau koj muaj txoj kev khaum kev npam loj heev. Yog li ntawd mas txij li hnub no mus koj kawm tau lawm koj yuav tsum coj kom tau li kuv coj, mas thiaj li yuav tsis muaj kev puas tsuaj rau koj nawb. Yawg Paj Npliam hais li no rau Zam Kaub ces Zam Kaub kuj teb ua ws xwb. Dhau ntawd los lub sij hawm tsis ntev ces yawg Paj Npliam txawm tau tag sim neej lawm lauj. Dhau ntawd los tsis ntev ces Zam Kaub txawm cia li los quav yeeb kiag li uas yawg Paj Npliam tau hais tseg lawm tiag. Thaum Zam Kaub los quav yeeb no ces Zam Kaub tub tub nkeeg lauj. Zam Kaub tsis zoo li yawg Paj Npliam ho. Zam Kaub ces niaj hnub pw lauj, tsis pab niam Zam Kaub ua noj ua haus li lawm lauj. Ces Zam Kaub nkawd lub neej txawm cia li txom nyem zuj zus li lauj. Ces ua ua ces sib sib ceg tas zog. Niam Zam Kaub yuav khiav thaum twg ces Zam Kaub yeej hawv qaws yuav muab niam Zam Kaub tua pov tseg xwb. Tsis tas li ntawd niam Zam Kaub los nws yeej hlub hlub nws tus me ntxhais tas zog thiab nws tsis xav kom nws tus me ntxhais ua ntsuag ces nws thiaj lam uv nyob hnub thiab hnub, uv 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 los tau lub sij hawm muaj li 13 xyoos. Thaum ntawd Zam Kaub thiab niam Zam Kaub nkawd tus me ntxhais Maiv Neeb twb tiav me nyuam hluas nkauj nce ncua, twb txawj txawj ua hauj lwm, twb pab pab tau niam Zam Kaub ua liaj ua teb thiab ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev lawm. Ho nyob li ntawm Zam Kaub ces yeej pw chev cees saum lub lav tas hnub tas hmo xwb, thaum twg tshaib plab ces los dawj mov tsuag tsuag pem lauj kaub, tes yeej tsis ntxuav li. Niag qias qias neeg, niag vaub vaub tsuab, niag plaub hau ntxhov ntxhov, nws yeej tsis tu nws tus kheej li lauj. Nws tsuas paub hais tias thaum twg tsis muaj yeeb haus lawm ces khoo kom niam Zam Kaub cia li nrhiav los kom tau xwb. Yog niam Zam Kaub nrhiav tsis tau los ces yuav muab niam Zam Kaub tua pov tseg. Ua ua ces niam Zam Kaub chim chim siab tas zog los yeej ua tsis tau li cas, kuj lam nyob uv hnub dhau mus ua hmo, hmo dhau mus ua hli, hli dhau mus ua xyoo li lawm thiab. Poj niam Hmoob mas xyov ua cas yeej muaj qee tus zoo li no thiab tiag. Muaj qee tus mas tau txiv quav yeeb quav tshuaj, txiv niaj hnub muab tsim xwb los nws yeej khiav tsis taus li, ua qhev log chiab xwb. Ho muaj qee tus mas twb tau tus txiv khwv noj khwv haus, xwm teb xwm chaw, ua neeg txim txiaj hlo tiag, tab sis mas sib cav tsis hlob tsis yau mas tshwm npluj npliv tom neej tsa thiab npav lub nrauj nkaus xwb no tiag. Poj niam no mas muab hais los txog yeej tsis tshua sawm zoo pes tsawg thiab os. Hais li no cov poj niam mloog hnov los kuj txhob npau taws thiab na yom. Lub sij hawm dhau los niam Zam Kaub thiab Maiv Neeb nkawd txawm mus dob nplej. Nkawd mus dob nplej ces nplej fab fab tas zog ces nkawd txawm mus pw nram teb tau li yog plaub tsib hnub lawm. Ces tshuav Zam Kaub nyob tsev ces Zam Kaub haus haus yeeb tag lauj. Zam Kaub huam huam yeeb tas zog ces Zam Kaub thiaj li mus thov yeeb haus. Zam Kaub mus thov txog lub tsev twg los lawv tsis kam, mus txog lub pem los lawv tsis kam. Lawv hais tias koj poj niam twb tuaj thov qiv peb tas twb tsis tau them, koj txawm sim rov qab tuaj thov dua, peb yuav ua cas muaj yeeb muab rau koj? Zam Kaub thov thov tsis tau yeeb haus ces Zam Kaub rov qab los nram tsev. Zam Kaub huam huam yeeb tas zog, tshaib plab los tshaib plab, qaub ncaug sib luaj lawm xwb. Poj niam los mus teb lawm ntsiag txiaj tsis los li thiab. Zam Kaub npau npau taws tas zog. Zam Kaub nyob hauv tsev ces niag tub tub nkeeg ua mov noj ces yeej kauv lam saum lub txaj tas li, ho muab yeeb coj los ua mov noj tas li xwb ces thaum yeeb tas ces huam yeeb los huam, ho tshaib plab los tshaib plab tuaj lauj, ces siab ces luv li luv xwb lauj. Zam Kaub npau taws dhau lawm, Zam Kaub thiaj li lawv loo qab mus puag nram teb. Maiv Neeb niam thiab Maiv Neeb nkawd nyob nram teb ces nkawd tseem dob dob nplej. Tab tom yuav tav su ces txawm hais tias yuav los so noj su. Ua cas txawm sim hnov ib lub suab nthe nqho puag pem tsev teb no tuaj. Nkawd thiaj li tsa hlo taub hau saib ua cas yog Maiv Neeb txiv. Mas Zam Kaub mas ua heev tsis heev li lauj, yoj teg yim taw kom cia li los pem no xwb. Niag poj niam xuab tsis muaj xuab, niag ntsej muag tuag tsis muaj ntsej muag tuag li. Ua cas yuav tuaj tuag nram teb no tsis paub los tsev li. Maiv Neeb niam nkawd thiaj li mam los los txog pem tsev teb no na has Zam Kaub ces kua ncauj kua ntswg si lawm, huam yeeb tsis huam tawm hws lug xwb. Cia li khoo kom niam Zam Kaub cia li mus nrhiav kom tau yeeb los rau nws haus. Yog niam Zam Kaub txawm mus nrhiav tsis tau yeeb los rau nws haus thiab ces nws yuav muab niam Zam Kaub tua. Ua cas niam Zam Kaub yuav mus xuaj tag npaum es yuav tuaj tuag nram teb no tsis paub los tsev li, tsis paub hais tias nws tsis muaj yeeb haus lawm. Ua heev heev rau niam Zam Kaub tas zog, niam Zam Kaub hais tias, Hov yauj, koj twb nyob pem tsev koj tsis mus nrhiav koj es nyob nram teb no es muaj yeeb qhov twg rau koj haus na? Ces thaum no ces Zam Kaub huam yeeb dhau heev lawm ces Zam Kaub xa Zam Kaub zaj, Zam Kaub tsis muaj hej phum li lauj. Zam Kaub hais tias, Kuv tsis paub paub, koj cia li mus nrhiav kom tau los xwb, yog koj nrhiav tsis tau los ces kuv muab koj tua pov tseg kiag xwb. Zam Kaub xa Zam Kaub zaj tuaj xwb lauj. Ces thaum no niam Zam Kaub saib zoj, Ub, niag tsov tom no tsis qhaub leej lawm ces kav liam nws yws nws. Niam Zam Kaub tab tom mus ntsaub ntsaub taws yuav ua su noj, Zam Kaub tsawv nkaus ib lub pob zeb luaj nrig teb pob zeb rau niam Zam Kaub nrab qaum nrov poog. Thaum no ces mob dhau heev lawm ces niam Zam Kaub cia li tsa suab hlo quaj nrov les ntawd xwb las as. Niam Zam Kaub thiaj li nkaus hlo lub kawm ces muab kev si los tsev lawm lauj. Poj niam Hmoob txheej ntawd los cas yuav mus ruam tas npaum thiab. Tus ntxhais twb loj tiav me nyuam hluas nkauj ntawd los yeej tsis coj tus ntxhais mus saib neej tsa ib zaug li. Es thaum tsis muaj yus lawm los yus tej me nyuam thiaj li paub mus nrhiav yus tej neej tej tsa thiaj muaj chaw rau siav. Niam Zam Kaub khiav los lawm ces Zam Kaub xav hais tias ntshe niam Zam Kaub yuav los nrhiav yeeb rau Zam Kaub haus no, tab sis niam Zam Kaub los ces niam Zam Kaub khiav mus neej tsa lauj. Niam Zam Kaub cov neej tsa mas yeej nyob deb kawg nkaus thiab os. Mus tim niam Zam Kaub cov neej tsa mas yeej yog mus ib hnub ke thiab thiaj li mus txog niam Zam Kaub cov neej tsa thiab lauj. Niam Zam Kaub los nram teb los txog ntua ces twb thaj tsam li 4 moos ntawd lawm os, ces niam Zam Kaub mam li los tu tsuag tsuag ob peb ce nyuag khaub ncaws muab khuam kiag ntawm xub pwg ces mam muab kev sim mus rau puag tim neej tsa lawm. Ces Zam Kaub yeej huam huam yeeb ces Zam Kaub yeej maj mam lawv niam Zam Kaub qab los mus tsev li thiab. Zam Kaub yeej xav hais tias Zam Kaub los txog tsev ces niam Zam Kaub yeej yuav tsum thov tau yeeb los rau Zam Kaub haus xwb xwb li. Zam Kaub huam huam yeeb ces Zam Kaub los tsis tau thiab lauj, ces maj mam los los tib tug qaub ncaug si luj lawm. Ho nyob li ntawm Maiv Neeb ces Maiv Neeb tseem rov qab mus dob nplej dua, hais tias tav caij los tsev, yog hais tias tsis pom nws niam tuaj ces nws mam li los mus tsev no. Thaum no Zam Kaub los los txog tsev, Zam Kaub twb xav hais tias los txog ntua tsev ces ntshe poj niam yuav nrhiav tau yeeb nyob hauv tsev tos, tab sis ua cas los txog qhov rooj kaw nti xwb. Zam Kaub xav hais tias tej zaum nws tseem mus nrhiav qiv yeeb tsis tau los xwb, Zam Kaub thiaj li zaum ntawm qhov rooj tos. Tos tos los tsis pom los li. Ub, huam yeeb dhau heev lawm lauj, tos tsis tau li lauj, Zam Kaub thiaj li sawv tsees lawv kiag qab mus ncig zos seb puas pom Zam Kaub tus poj niam. Mus txog lub tsev twg nug los hais tias tsis pom tuaj. Zam Kaub thiaj li nug nug los txog nram qab zog ces ib yim Hmoob nrad thiaj li hais tias, koj poj niam es pas tas twb pom nqa ib pob khoom es ceev nrooj tuaj lawm ne. Thaum no ces Zam Kaub haj yam npau taws lauj. Zam Kaub paub kiag hais tias Zam Kaub poj niam khiav mus neej tsa lawm no mas Zam Kaub mas haj yam npau taws. Zam Kaub mas cem tsis cem, Zam Kaub hais niag ntsej muag tuag no mas nws yuav raws tuag xwb lauj, kom nws los nrhiav yeeb rau kuv haus xwb nws tseem khiav mus neej tsa lawm thiab. Kuv yuav ua kom nws mus tsis txog neej tsa kiag. Zam Kaub cem suab nrov nqhuab npho li ntawd rov qab los mus pem tsev lawm. Zam Kaub los txog ntua ces Zam Kaub twb liav tom Zam Kaub lub thaj quav yeeb ces Zam Kaub taw kiag ib tug tswm ciab ces Zam Kaub yws li loo ib pliag xwb ces Zam Kaub tso plhuav ib tug nyuj ciab ya nrov loo lawv Zam Kaub tus poj niam qab lawm. Tib ntsis zog li 1 xuab moos 2 xuab moos ntawd, Zam Kaub tus nyuj ciab rov qab ya nrov loo los. Zam Kaub tib npuag kiv lus hauv av, Zam Kaub khaws nkaus saib tus nyuj ciab los ntshav khub khawv xwb. Zam Kaub mas hnyo tsis hnyo, tuag tsis tuag, zaum no tuag kiag los pom. Txoj me kev khiav kuv tus Zam Kaub no tsis tau ua neeg nyob kiag. Ho nyob li ntawm Maiv Neeb ces Maiv Neeb tsis paub dab tsi txog, Maiv Neeb tseem los nram teb los. Maiv Neeb tseem xav hais tias ntshe zoo li txhua zaus es los txog ces yus niam yuav nyob hauv tsev. Maiv Neeb los txog ces ua cas qhov rooj kaw nti ho tsis pom Maiv Neeb txiv thiab Maiv Neeb niam nkawd lawm. Ho nyob li ntawm Maiv Neeb txiv ces nws rov qab mus ncig zos, rov qab mus thov luag tej ntawd los yeeb thiab mus thov lawv tej kaub puab yeeb coj los haus xwb os. Maiv Neeb los txog ces Maiv Neeb los ua hmo noj, twb tsaus ntuj ib pliag ces Maiv Neeb txiv mam los txog. Maiv Neeb thiaj li nug Maiv Neeb txiv hais tias, Txiv, niam neb mus dab tsi lawm es ua cas tav no koj mam los txog ntawm koj es niam neb? Maiv Neeb txiv thiaj li teb rau Maiv Neeb hais tias, Koj niam ces pas tas kuv muab koj niam ntaus ib teg li ntawd ces koj niam los ces koj niam khiav mus neej tsa lawm. Ces Maiv Neeb quaj quaj, Maiv Neeb thiaj li hais rau Maiv Neeb txiv hais tias, Txiv, koj muab niam ntaus ntaus li ntawd tsam niam mus niam tsis los lawm ne. Maiv Neeb txiv teb rau Maiv Neeb hais tias, Nws tsis los los kav liam nws los mas, nws nyob thaum twg nws xav los nws mam los nws os. Hais li ntawd rau Maiv Neeb xwb. Tau li ob hnub peb hnub tom qab ntawd muaj ib tug kwv tij Hmoob nws dhau kev tuaj. Nws tuaj ces cas tseem tsw tsw lwj, nws thiaj li ntsia rau pem qaum kev na has pom ib tug poj niam Hmoob ib rau ntawm lub pob ntoo tuag rau ntawd, twb tseem tsav tas zog twb lwj lwj lawm. Nws tuaj txog tom Maiv Neeb lawv zos no ces nws mam li nug hais tias, ua hauv lawv zos no puas muaj neeg ploj puas muaj neeg xiam li cas? Ua cas nws tuaj txog puag tom kev pom ib tug poj niam Hmoob tuag khooj rau ntawm lub pob ntoo, twb tseem tsam lwj lwj lawm. Ces neeg zej zog los tus twg tus yeej tsis lees paub, lawv yeej hais tias lawv tsis muaj neeg ploj neeg xiam. Tsuas yog Zam Kaub tib leeg xwb Zam Kaub thiaj paub hais tias tej zaum yog Zam Kaub tus poj niam. Suav txij li hnub ntawd los ces txawm tsis pom Maiv Neeb niam rov qab los li lawm lauj. Maiv Neeb ces niaj hnub quaj nco nco Maiv Neeb niam tas zog, tsis qab siab mus ua liaj ua teb, tsis qab siab mus dob nplej li lawm lauj. Muaj ib hnub ntawd Maiv Neeb quaj quaj, Maiv Neeb thiaj ncig ncig mus txog nram qab zog. Maiv Neeb thiaj li mus nrog yim Hmoob nrad tham tham, ces yim Hmoob ntawd txawm hais rau Maiv Neeb hais tias, Es koj niam khiav mus neej tsa tas no yeej tsis tau los li los? Maiv Neeb quaj quaj, Maiv Neeb txawm teb hais tias, Kuv niam mus tas no yeej tsis pom kuv niam rov qab los, thiab yeej tsis hnov moo tsis hnov xov txog ntawm kuv niam li. Yim Hmoob ntawd thiaj li hais rau Maiv Neeb hais tias, Ab, koj niam mus neej tsa xwb, tsis tim hais tias koj niam yuav mus ntsiag to tsheej hli li no pob. Txawm hais tias yog koj niam tsis kam yuav koj txiv los koj niam yeej yuav mus coj neej coj tsa tuaj hais li na. Ho yog koj niam ho tsis nrauj koj txiv los koj niam yeej rov qab los lawm. Koj tsis lam mus saib niag uas puag npam i, ib niag Hmoob tuaj hais tias nws pom ib tug poj niam Hmoob tuag puag tom kev tod, tsam lam yog koj niam ne. Tab sis ntshe tam sim no lwj tag lawm lauj. Tam sim no ntshe koj mus saib los ntshe yeej tsis paub hais tias yog koj niam lawm lauj. Qhov yuav paub ces seb koj puas cwb tau koj niam cov khaub ncaws seb yog zoo li cas lawm xwb las as. Thaum no thiaj li ua rau Maiv Neeb mam ras txog hais tias, Ua, tsam yog kuv niam tiag. Ua cas thaum ntawd kuv yuav tsis mus saib es tsam yog kuv niam ne? Ho nyob li ntawm Zam Kaub ces Zam Kaub yeej tsis quav ntsej dab tsi li na, vim rau qhov Zam Kaub yeej paub hais tias tus ntawd ces yeej yog Zam Kaub poj niam lawm, Zam Kaub nyob Zam Kaub li uas tsis paub qab tog hauv xov dab tsi li. Thaum no Maiv Neeb thiaj li los hais rau Zam Kaub hais tias, Txiv, kuv niam mus ntev ntev lawm tsis pom kuv niam los, wb mus saib tus puag tod seb puas yog kuv niam, tsam ib ntsis tus tod lam yog kuv niam. Ces Zam Kaub tsuas teb rau Maiv Neeb hais tias, Hawj yawg, niam yog, txawm hais tias yog los kav liam los mas, nyiag siab phem mus ntawd ces nws tuag nws os, nyiag kev khiav mus neej tsa ces tuag ces nyuam qhuav ntxim xwb os. Zam Kaub tseem hais li ntawd rau Maiv Neeb xwb, Maiv Neeb tu tu siab, Maiv Neeb quaj quaj tas zog nco nco leej niam. Vim rau qhov hais tias Maiv Neeb lawv lub neej nyob tau ces vim yog muaj Maiv Neeb niam xwb yog tus coj noj coj ua. Txij li hnub Maiv Neeb niam ploj los mus ces Maiv Neeb yeej tsis pom qab mus ua ib yam dab tsi li, yeej tsis paub pib ua ib yam dab tsi li, nyuaj siab li nyuaj siab, yuav ua yam twg los yeej ua tsis tsheej. Tsuas xav ntsoov txog leej niam thiab nyob ntsia ntsoov kev tos seb puas pom leej niam los xwb. Los ua cas yeej tsis pom leej niam los li. Maiv Neeb yuav mus saib los Maiv Neeb tsis pom qab mus thiab tsis tau luag, me nyuam ntxhais xwb tej kev ntawd tsis tau mus dua ces tsis paub mus. Lub sij hawm dhau los Zam Kaub txoj kev liam qias, nrhiav tsis tau noj ces txawm pib tso dab tom neeg. Zam Kaub mus thov yeeb ntawm yim twg yog tsis tau ces ib ntsis Zam Kaub tseem tso dab mus tom lawm ntag. Zam Kaub ua li ntawd ua ntu zus los mus lauj. Ua ntau thiab ntau ces ua rau neeg zej zog pib paub zuj zus lawm lauj. Los rau ib hnub ntawd Zam Kaub thiaj li mus thov yeeb tim ib yim Hmoob nyob rau tim ntug zos. Yim Hmoob no mas lawv nyuam qhuav tsiv los nyob tshiab tau tsis ntev xwb, ces Zam Kaub yeej mus thov thov ntawm lawv kawg li lawm thiab os. Txhua zaus Zam Kaub mus thov los tus txiv tsev no nws yeej muab rau Zam Kaub os. Tab sis npaj no ces yim Hmoob ntawd ces nws txawm tsis muaj yeeb lawm, ces nws txawm hais rau Zam Kaub hais tias, Ob, ntu no kuv tsis tshua yeeb lawm os. Twb tag rau cov ntawd lo yeeb uas thaum koj tuaj es kuv muab sau tag nrho rau koj ntawd lawm. Tab sis neeg quav yeeb ces koj txawm hais li ntawd los nws yeej hais nws zaj xwb na. Yim kwv tij Hmoob ntawd hais li ntawd rau Zam Kaub los Zam Kaub yeej hais tias, Ab, thov me me xwb los mas. Kuv twb thov thoob zos no yeej tsis muaj leej twg muab li. Twb los kawg rau koj lawm, yog koj tsis muab thiab ces ntshe kuv yuav tuag yeeb li. Yim kwv tij Hmoob no nws thiaj li npau taws tsawv lawm lauj. Nws twb xav hais tias phaj yeeb nyam ab thib npais rau kom nkag siab los ua cas nws tseem hais nws zaj qub tuaj xwb. Thaum no tus kwv tij Hmoob no thiaj li hais rau Zam Kaub hais tias, Koj puas nkag siab lo lus hais tias tsis muaj lawm no na? Yog kuv muaj thiab kuv tseem tshuav ces kuv yeej muab rau koj lawm na, yeej tsis tas koj hais npaum li koj li. Kuv hais tias tsis muaj no los koj pheej hais tias kom kuv muab no es kuv yuav muab qhov twg los rau koj, vim kuv twb tsis tshuav yeeb lawm na. Koj twb tsis yog me nyuam yaus na, koj twb yog ib tug neeg laus na, ua cas hais lus koj yuav tsis nkag siab kiag li? Thaum yawg kwv tij hais dub txig thiab hais npau taws vog li no rau Zam Kaub ces Zam Kaub cia li sawv tsees tsis hais ib lo lus li dub nyo lawm xwb las. Zam Kaub ploj ntais lawm tib pliag zoj xwb ces yawg kwv tij no tseem zaum ntawm qhov rooj tw tw ko txuas, tos nco xwb ntxhiab yawg hauv siab ib teg tshwm plaws nraum nrab qaum. Mob tsis mob li lauj, xav ua yawg pa tshuav tu xwb ces yawg cia li ntsaj mos nyoos ntawd xwb las as. Ces yawg cia li mob ntxhias ntxis qhov ntawd ces yawg cia li hais tias, Koj niam, tsuag tsuag pab kuv, ua cas mob kuv hauv siab ua luaj li. Yawg poj niam thiaj li muab yawg tuav kiag coj los mus pw pem txaj qhua. Ces ua yuj, ib nyuag ua nchav yeej tsis tau li lauj tam sim no. Ib nyuag tig cev xwb los mob ntxhias ntxis ho, ua pa tsis haum los mob ntxhias ntxis, yuav tuag tseem yuav tuag li lauj. Tab sis mas yawg no txiv mas nws ho yog ib tug neeg uas txawj txawj neeb txawj yaig thiab paub muab tshuaj thiab txawj txawj ncwm cov neeg tso dab tas zog yawg no txiv na. Yawg txiv thiaj li tiaj lias los saib kiag, yawg txiv ncaj qha tom txaj lawm, mus nqa loo tau ib thooj, xyov thooj dab tsi lauj, xyov zoo nkaus thooj quav ciab los xyov thooj dab tsi li, thooj dub dub me me luaj taub ntiv tes xwb. Yawg txiv muab coj los so tsuag tsuag ntawm yawg hauv siab thiab so tsuag tsuag sab nraum qhov uas mob ntxhias ntxis tshwm sab nraud ntawd tag nrho xwb ces qhov ntawm kaum siab ntawd ntaug zog lawm ntag lauj, tab sis pib ntua pem yawg caj pas ntag lauj tam sim no. Ces yawg caj pas cia li txhaws nkaus ces hauj yuj, thaum no ces ua pa tsis nto li lauj, yuav tuag txawm yuav tuag li lauj. Thaum no ces yawg txiv thiaj li paub kiag hais tias qhov no ces yog muaj neeg siv tom txwv lawm ntag lauj. Yawg txiv thiaj li tiaj lias mus tom cooj qaib mus nqa kiag lub qe qaib los, tawm kiag ib tug tswm ciab muab kiag lub qe ntawd coj los sub tsuag tsuag ntawm tus nplaim teeb, lub qe kub lug, txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob rau lub qe ntawd, mam muab coj mus so tsuag tsuag tus tub lub caj pas thoob plaws. Thaum no qhov mob uas zawm nkaus caj pas ntawd thiaj li ntaug zog, thiab yawg thiaj li dim pa ntshua. Yawg txiv thiaj li nqa lub qe ntawd tej li los tom qhov cub, muab lub qe ntawd coj los ncwm Zam Kaub ntag. Vim rau qhov hais tias yawg yeej xoom xaim hais tias yuav tsum yog Zam Kaub xwb, yawg thiaj li los muab kiag lub tais ntim hais kiag ib tais txhuv coj los txawb kiag ntawm qhov cub, muab loo ib rab diav coj los ncwm. Yawg tuav nkaus Zam Kaub lub npe ncwm ntag, yawg ntuas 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 tag nrho muab rab diav tso plhuav saum lub ntsis qe, rab diav txawb tus yees saud tiag lauj. Thaum no ces yawg thiaj li paub kiag hais tias Zam Kaub yog tus tso tuaj no ces yawg thiaj li ua kiag ib zaj khawv koob tsuag tsuag tag nrho, muab kiag lub qe thiab rab diav ntawd khwb kiag rau hauv cov qhov tshauv uas kub kub ntawd ntag. Yawg thiaj li kom me nyuam khiav khiav mus hais cov txiv neej yawg ob peb leeg tuaj es yuav ntes neeg tso dab no. Ces lawv thiaj li tuaj ob peb leeg tuaj nyob ntawm tsev ntawd ces tib pliag zoj xwb ces Zam Kaub khiav tib tug fws ntws lug ho txog siav qhi tuaj xwb lam. Ces lawv yeej paub tias yog Zam Kaub tso no, rau qhov tias neeg yeej xoom xaiv Zam Kaub los ntev lawm ne. Vim hais tias lawv muaj mob ntxhia li ntawd thaum twg ces tib pliag zoj xwb ces Zam Kaub txawm tuaj thov yeeb haus ntag. Zam Kaub tuaj txog ces Zam Kaub ua txuj tuaj saib saib ces Zam Kaub tias, Ntxhia li no xwb mas tsis nyuaj, kuv mam ua khawv koob rau xwb ces zoo lawm. Nej mus hais ib teg dej los kuv mam li ua khawv koob tsuag dej zag rau xwb ces zoo lawm. Zam Kaub mus muab qhov mob ntawd plhws plhws tag ces lawv hais tau dej los ces Zam Kaub ua txuj ntuas ntuas tsuag ob peb pas dej zag rau xwb ces ib pliag txawm zoo zus zoo zus ntag lauj. Thaum nyuam qhuav pib ces lawv kuj qhuas qhuas Zam Kaub kawg na. Tab sis dhau ntawd los ces Zam Kaub tuaj thov yeeb ntawm leej twg haus ces yog tsis tau ces tus neeg ntawd txawm mob li ntawd ntag. Ces lawv yeej yuav tsum tau mus raws Zam Kaub tuaj muab yeeb ntiav Zam Kaub kom Zam Kaub kho li. Dhau li ntawd lawm tus neeg twg yog hais tias mob li ntawd no ces ib pliag Zam Kaub tseem tuaj tshwm ntag. Zam Kaub tuaj saib saib ces Zam Kaub kho tag ces Zam Kaub thov yeeb haus ces lawv muab yeeb rau Zam Kaub ces Zam Kaub los tsev lawm no. Rau qhov hais tias neeg mas thaum luag kho koj zoo lawm ces koj yeej zoo siab os, ces luag thov dab tsi los koj yeej zoo siab muab rau luag li na. Ces ua los rau ib ntus ntawd ces neeg yeej xoom xoom xaiv Zam Kaub tas zog ces, tab sis kuj tsis tau muaj leej twg kam ua cas rau Zam Kaub xwb os. Zaum no ces Zam Kaub los ua rau yim Hmoob los tshiab no ces luag tsis zoo li qub lawm los pob. Luag yog neeg txawj neeg paub thiab ces npaj no ces ua li tej laus hais ntshe yog kev npam kev khaum los txog lawm lauj. Thaum no Zam Kaub tuaj txog ces lawv cia li nplawg hlua khi nkaus Zam Kaub xwb las as. Ces Zam Kaub cav ua txuj ua tug tsis paub dab tsi li ntag. Zam Kaub hais, Yog ua cas muaj teeb meem dab tsi nej tsis ua zoo hais nej lam tau lam muab kuv khi li no? Kuv tau ua dab tsi txhaum nej los? Lawv yeej tsis hais dab tsi li, lawv muab Zam Kaub ncaws ob peb teg ua Zam Kaub zaum ntua hauv av. Lawv hais tias, Koj ua txuj ua tug tsis paub li ntag puas yog? Koj twb yog tus uas tso dab tuaj tom kuv tus tub ntawd ntag ne. Zam Kaub tsis lees li ntag, Zam Kaub hais, Lam tau na, lam tau lam iab liam kuv li koj, kuv nim yuav txawj tso dab los ua cas? Nej ntxub ntxaug kuv, nej txhob txwm ua rau kuv xwb los pob. Zam Kaub hais khwv kawg thiab lauj. Thaum no ces lawv npau taws heev, lawv thiaj li ob ncaws taw Zam Kaub ntsis tav ua Zam Kaub ntsub nrov hej ntawd, ua nws Zam Kaub pa tu nrho, Zam Kaub tuag ib tsig, Zam Kaub dim zis ntso hauv ris. Ib pliag Zam Kaub hnov los, ib pliag Zam Kaub hnov los, Zam Kaub txog txog siav tawm fws lug, hu huam yeeb thiab ces ntshe lawv muab ncaws li ntawd ces ntshe raug nws mob dhau lawm. Zam Kaub ces ntsej muag twb dub tag, ntsej muag thim xem tag, tshuav txoj sia tsis tu xwb. Ces lawv thiaj li hais rau Zam Kaub hais tias, Koj cia li mus rho koj cov dab tawm na, yog koj tsis rho ces peb muab koj hlais las ntsev tam sim no. Lawv nqa loo riam thiab nqa loo ib teg ntsev coj los ntawd yuav hlais txawm yuav hlais li ntag. Zam Kaub thiaj thov lo lus, Ub, thov lauj, thov nej txhob ua li cas rau kuv, kuv yeej tau tso dab tom nws lawm tiag. Cia kuv mam li mus rho es nej tseg kuv txoj sia thiab. Lawv thiaj li muab Zam Kaub khoo kiag coj mus rho ces Zam Kaub mus txog ntua ntuas ntuas tag nrho ob plhws xwb zoo cuag rho saum lawm ntag. Thaum no lawv thiaj li muab Zam Kaub ncaws ncaws ces lawv thiaj li nug Zam Kaub hais tias, Peb cov neeg uas mob mob yav tag los yog koj tso dab tom xwb puas yog? Zam Kaub thiaj li mam lees hais tias yog kawg. Zam Kaub thiaj li hais rau lawv hais tias, Tos kuv ua li ntawd los vim kuv tuaj thov yeeb nej tsis muab yeeb kuv haus ces kuv yuav tuag yeeb tiag tiag li ces kuv thiaj tau ua li ntawd es kuv mam li tuaj kho kom zoo es nej thiaj kam muab yeeb rau kuv haus. Tab sis kuv twb tsis tau tua leej twg li ne, kuv tsuas yog ua nej mob xwb. Thaum no lawv muab Zam Kaub ncaws ncaws ces neeg zej zog hais zom zaws lauj. Ces Maiv Neeb hnov hais tias lawv muab Zam Kaub ntes khi ncaws ncaws rau tim yim Hmoob tim ntug zos tid. Ces Maiv Neeb thiaj li khiav khiav mus txog ces lawv muab Zam Kaub ncaws ncaws ces Zam Kaub twb tsis muaj zog lawm. Maiv Neeb thiaj li mus quaj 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 thov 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 lawv ces lawv thiaj li muab Zam Kaub tso los. Ces lawv cem cem Zam Kaub thiab Maiv Neeb nkawd tas zog lauj. Ces lawv hais tias kom Zam Kaub thiab Maiv Neeb nkawd cia li khiav tawm hauv lawv lub zos hauv, Yog tseem tsis khiav tawm thiab mas lawv yuav muab tua pov tseg xwb. Nyob rau hauv Zam Kaub lawv lub zos ntawd mas yeej yog Zam Kaub txiv thiab Zam Kaub niam cov neej tsa xwb na. Tab sis Zam Kaub los lim liam li no ces lawv ntxub ntxub Zam Kaub tas zog, yeej tsis kam muaj leej twg lees Zam Kaub li na. Lawv ntxub Zam Kaub los lawv tseem ntxub Zam Kaub tus ntxhais nrog tib si thiab, hais tias yog niag noob quav yeeb xwb, ces yeej tsis txim txiaj, yeej yuav quav yeeb raws li tej niam tej txiv xwb. Ces lawv cem cem Maiv Neeb nkawd tas zog, ces Maiv Neeb thiaj li maj mam coj Maiv Neeb txiv los txog nram tsev. Maiv Neeb txiv ces los pw ntsaj qaws xwb lauj, ces Maiv Neeb txiv yeej paub hais tias Maiv Neeb txiv yuav tuag. Thaum no Maiv Neeb txiv thiaj li hais rau Maiv Neeb hais tias, Me ntxhais, koj los ntawm no es txiv nrog koj tham. Tej zaum txiv yuav tuag, ntshe yog txiv txoj kev npam kev khaum los txog lawm, ntshe txiv yuav tau tso txiv tus me ntxhais tseg nyob ib leeg. Es txiv yuav qhia ib yam dab tsi rau txiv tus me ntxhais, es thov me ntxhais zam lub txim pub rau txiv thiab nawb. Maiv Neeb quaj quaj tas zog, Maiv Neeb hais tias, Txiv, kuv niam twb mus lawm txog tav no es twb tsis pom kuv niam los, yog koj tseem tso kuv tseg thiab es kuv yuav ua cas ua neeg nyob? Thaum no Maiv Neeb txiv thiaj li quaj quaj, Maiv Neeb txiv thiaj li hais rau Maiv Neeb hais tias, Me ntxhais, koj niam ces twb yog txiv muab tua tuag lawm mog. Thaum los nram teb los ntawd ces koj niam cia li khiav ncaj qha los, ces koj niam cia li khiav mus neej tsa lawm. Txiv los txog txiv tsis tau yeeb haus ces txiv huam huam yeeb tas zog, txiv chim chim ces txiv thiaj li tso dab mus tom koj niam tuag lawm. Thaum tus uas Hmoob hais tias Hmoob pom tuag pog tom kev tod ces txiv yeej paub hais tias yog koj niam xwb ces txiv thiaj li tsis mus xauj. Txhua yam yog tim txiv xwb es vim txiv tsis txim txiaj es txiv thiaj li ua rau peb lub neej puas tas. Kuv tus me ntxhais thiaj li tau ua ntsuag txom txom nyem li no. Thaum no Maiv Neeb paub hais tias Maiv Neeb niam yog Maiv Neeb txiv muab tua tuag xwb no ces Maiv Neeb quaj quaj tas zog lauj. Maiv Neeb thiaj li cem cem Maiv Neeb txiv ces Maiv Neeb thiaj hais tias, Txiv, cas koj siab phem luaj, cas koj yuav tsis hlub kuv niam wb li, es koj txawm muab kuv niam tua tuag lawm thiab, es kuv yuav ua cas ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ib leeg zoo li no? Thaum no Zam Kaub thiaj li hais rau Maiv Neeb hais tias, Me ntxhais, yog tsis muaj txiv lawm ces koj mus nrhiav koj niam cov neej tsa nawb. Mus ntawm zos no rau tim koj niam cov neej tsa, yog rau siab ntso mus ces mus ib hnub ke, es kuv tus me ntxhais txhob nyob lub zos no lawm. Dab laug laus lawv twb tsis hlub peb thiab lawv ntxub ntxub peb tas zog li. No yog pog thiab yawg cov neej tsa xwb es txij thaum uas pog thiab yawg nkawd tuag tag los ntawd ces vim kuv tsis txim txiaj ces thiaj li ua rau lawv ntxub ntxub peb tas zog lawm, lawv tsis nyiam peb kiag li. Es kuv tus me ntxhais kav tsij mus kom txog rau niam tais thiab dab laug yawm txiv lawv, tej zaum lawv thiaj li yuav hlub tau kuv tus me ntxhais xwb. Ces Maiv Neeb quaj quaj tas zog lauj. Maiv Neeb tu tu siab tas zog, Maiv Neeb thiaj li hais rau Maiv Neeb txiv hais tias, Kuv loj luaj li no es neb yeej tsis tau coj kuv mus saib niam tais lawv ib zaug li, es kuv twb tsis pom qab kev li es kuv yuav ua cas mus txog niam tais lawv? Thaum no ces Zam Kaub thiaj li mam piav piav qhia kev rau Maiv Neeb lauj. Tab sis ua li hais me nyuam ntxhais 14 15 xyoos xwb ces txawm piav piav qhia nws tag los xyov nws puas yuav tau luag mus li lauj. Dhau ntawd los ces ua li hais lauj, Zam Kaub mag lawv muab ncaws ncaws ces ntshe tam sim no huam mob tuaj thiab Zam Kaub ib ce txhav tuaj lauj. Ces thaum no tsis muaj yeeb los haus npas thaus tus mob ntawd lawm npas no na. Zam Kaub ib ce pib txhav tuaj mus ces Zam Kaub ces pw ntsaj qaws xwb lauj. Maiv Neeb ces me nyuam ntxhais xwb ces tsis paub nrhiav tshuaj dab tsi rau li lauj, thiab ho chim chim rau leej txiv thiab ces Maiv Neeb tsuas muab lub qhov muag ntsia thiab nyob nyob txaus ces Maiv Neeb khiav mus pw lawm xwb ces Zam Kaub ntsaj ntsaj ib chim ib tag hmo ces Zam Kaub lub suab ntsaj tseem ntsiag lawm. Ces Maiv Neeb kuj xav hais tias tej zaum Maiv Neeb txiv tsaug zog lawm xwb. Pw pw kaj ntug sawv los Maiv Neeb sawv los ua ua tshais siav, Maiv Neeb mam mus tsa Maiv Neeb txiv los noj mov na has, mus diaj diaj na, Maiv Neeb txiv twb txhav txhav lawm. Thaum no ces Maiv Neeb quaj quaj ces Maiv Neeb mam li mus thov zej zog thiab mus thov cov dab laug laus lawv tuaj seb yuav muab Maiv Neeb txiv ua li cas. Ces neeg zej zog ces luag ntxub ntxub thiab ces luag yeej tsis quav ntsej li lauj. Nyias tau nyias mus nyias teb tag. Ces tam sim no Maiv Neeb tsis paub ua li cas ces Maiv Neeb thiaj li mus quaj quaj rau yim Hmoob nram qab zog. Mas yim Hmoob nram qab zog nrad mas lawv yeej tsis nyiam Maiv Neeb txiv kiag thiab tab sis mas lawv ho tsis ntxub Maiv Neeb npaum li uas cov neeg zej zog thiab uas Maiv Neeb yawg lawv cov neej tsa os. Maiv Neeb mus quaj quaj ces tus txiv tsev nrad nws thiaj li hais rau nws ob tug tub hais tias, mus neb mus hais Maiv Neeb lawv tus dab laug laus thiab uas tswv zos Txhiaj Maim tuaj soj. Mas tus tswv zos no mas yog uas nim no Zam Kaub niam tus nus tus tub kiag xwb os. Tab sis Zam Kaub quav quav yeeb thov thov noj thov haus li ntawd ces lawv ntxub ntxub Zam Kaub tas zog ces lawv tsis lees paub Zam Kaub thiab uas Maiv Neeb lawv lawm xwb os. Ces ob tug tub thiaj li khiav khiav mus hais yawg Txhiaj Yeeb thiab Txhiaj Maim nkawd tuaj txog. Nkawd tuaj txog ces tus txiv tsev no thiaj li hais rau yawg Txhiaj Yeeb thiab uas Txhiaj Maim nkawd hais tias, tam sim no Zam Kaub tuag lawm ces seb Nej thiaj li yog Zam Kaub cov neej tsa uas txheeb Zam Kaub zog xwb, ces seb nej yuav ua li cas lauj? Niag neeg tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj neeg tsob zeem li no, peb los peb yeej tsis muaj leej twg lav, ces sawv daws sib pab muab coj mus faus kom txhob tsw rau peb xwb las. Ces lawv cia li mus khawb qhov ces muab Zam Kaub coj mus faus li faus tej tsiaj lawm xwb. Ces thaum no ces tshuav tus me ntxhais Maiv Neeb lauj, tshuav nws ib leeg lawm xwb ces nws lam nyob hauv nws lub tsev hauv lauj. Ces peb Hmoob thaud ces niag txom txom nyem ces yeej hlub tsis taus leej twg na, ntshai ntshai tej tub ntsuag ntxhais ntsuag tas zog. Xuam ntau mas yeej hais tias ntsuag plab loj ntsuag plab ntsuab no xwb mas yeej tsis kam yuav li os. Tsawg tsawg leej xwb mas thiaj li yuav hlub tau tej tub ntsuag thiab ntxhais ntsuag ntawd. Nyob kiag peb txheej niam no los yeej tseem muaj cov uas hlub tsis tau tej me nyuam ntsuag ntawd na, tsis hais txheej thaud li os. Tab sis nyob rau txheej niam no ces nws ho zoo rau qhov hais tias lub ntuj dav dav lawm, teb chaws kaub nab ces txawm hais tias nws tsev neeg tsis hlub nws los tej neeg sab nraud yeej muaj cov hlub cov tshua ces yeej mus rub mus cawm coj mus hlub lawm. Ces nyob rau ntawm tus me ntxhais Maiv Neeb no ces yeej tsis muaj neeg tsob zeem nws li thiab lauj. Ces nws lam nyob nws ib leeg hauv nws lub tsev hauv li lauj. Nws yuav mus raws nws niam cov neej tsa no los nws tsis pom qab kev, nws tsis paub mus ces nws pheej lam nyob hnub thiab hnub hmo thiab hmo dhau los mus xwb lauj. Nyob nyob muaj ib hnub ntawd ces tus Txhiaj Maim no tej zaum nws yeej muaj pluaj siab xav tsis zoo los rau tus Maiv Neeb no los ntev os. Ces hnub ntawd ces nws thiaj li ua txuj tuaj ntawm Maiv Neeb tsev ces ua txuj tuaj nrog Maiv Neeb tham tham, ua txuj tuaj hais lus haib haib kam lees cai, haib haib kam lees cai rau Maiv Neeb hais tias txawm Maiv Neeb tsis muaj niam muaj txiv lawm los twb tseem tshuav lawv es lawv mam li hlub Maiv Neeb no. Maiv Neeb mas lawm ntxhais ntawm tus yawg Txhiaj Maim no los, yawg Txhiaj Maim no thiab Maiv Neeb txiv mas nws yog ib phaum lawm os. Ces tus yawg tswv zos Txhiaj Maim no ua txuj tuaj nrog Maiv Neeb nyob nyob tham tham lauj. Nws pheej ke tham ke xauj sab nraum zoov seb puas muaj neeg tuaj thiab no. Tus yawg no lub siab lim hiam nws twb khwv ua phem rau lawv tab sis mas nws ua txuj tuaj nrog lawv tham xwb na. Nws xauj xauj nraum zoov tsis muaj neeg tuaj ze lauj, ces nws cia li ncaj qha mus ntawm Maiv Neeb ces nws cia li muab Maiv Neeb khawm nkaus duav nqia ces muab Maiv Neeb nqa hlo rau tim txaj qhua ces Maiv Neeb nti lwj nti liam ces Maiv Neeb qw ces yawg muab Maiv Neeb pos nkaus qhov ncauj ces yawg hais, yog koj tseem qw thiab ces koj tuag kiag tam sim no. Yawg siv ib rab riam ntawm duav thiab ces yawg rho hlo riam los twb nkaus Maiv Neeb hauv siab ces thaum ntawd ces Maiv Neeb cia li tshee yuav lawm xwb. Ua tsis tau li cas li ces yawg Txhiaj Maim cia li khaws nce thaj ua neeb lawm xwb las. Thaum ntawd na, yawg ua neeb nqis hiav tag nrho ces yawg hais rau Maiv Neeb hais tias kom Maiv Neeb tsis zoo qhia leej twg, yog hnub twg yawg Txhiaj Maim poj niam paub thiab uas neeg zej zog tseem paub thiab ces yawg Txhiaj Maim muab Maiv Neeb tua kiag pov tseg xwb. Ces Maiv Neeb ces Maiv Neeb ntshai ntshai tas zog lauj. Maiv Neeb quaj quaj los tsis pom qab ua li cas li vim rau qhov hais tias yus yog niag me nyuam ntsuag tsis muaj leej twg tsob zeem yus lawm, ces txawm luag ua saib tsis taus yus los yus yeej hais tsis tau dab tsi li. Ces txij ntua li ntawd los ces tus yawg Txhiaj Maim no lauj, nws tau noj ib npag li ntawd lawm ces nws mas nquag mus yos hav zoov thiab nquag mus tham kwv tham tij tshaj plaws mas nws yeej tuaj muab Maiv Neeb quab yuam li ntawd ua ntu zus los mus li lauj. Thaum xub ces Maiv Neeb kuj ntshai ntshai tas zog tab sis mas ua ua ces swm ces zoo nkaus kuj cia li tsis ntshai lawm thiab. Ces yawg Txhiaj Maim tuaj thaum twg los Maiv Neeb cia li cia rau yawg Txhiaj Maim ua ywj siab li lawm thiab lauj. Ces twb los mus tau ib lub sij hawm ntev tsawv tom qab no, ces hnub ntawd ces muaj ib niag tub hluas tseem tua noog los txog ntawm Maiv Neeb tog tsev no. Rau qhov txheej thaud mas nyob rau tej niag ntug zej ntug zos los yog hauv tej zos hauv mas muaj muaj cov niag paj tshau lauj, muaj muaj cov niag uas kab yeeb ub no nyob xyaw phem dhawv hauv tej zos hauv ces yeej muaj muaj noog los nqus zib ntawm tej tog vaj tog tsev kawg li os. Ces yawg hluas ntawd nws los txog ntawd ces nws tseem xav hais tias nws yuav los xauj Maiv Neeb thiab los nrog Maiv Neeb tham ua si no. Yawg los txog ntawm qab khav ntawd ua cas hnov tham luj loos luj loos hauv tsev ne. Yawg tseem xav zoj ab leej twg tuaj nrog Maiv Neeb tham tham ne, thiaj li ncaj qha los txog ntua ntawm qhov rooj, muab lub qhov rooj qos rau lawm. Yawg twb yuav luag hu Maiv Neeb tab sis yawg ho xav tias ab kav liam tsis hu. Yawg twb lem hlias los yuav los mus tsev no tab sis mas yawg xav zoj tias npab leej twg tuaj nrog Maiv Neeb tham lus ne. Ces Hmoob thaud ces niag vaj tse phem phem ne, qhov tsev khoob loj loj xwb ne, ces koj xauj hauv ces yeej pom khav khav tas zog. Xyov yog ua cas ob niag ho tsis pom yawg hluas li. Yawg hluas no mus xauj ces hab yauj, yawg Txhiaj Maim ces pom khav li khav, yawg Txhiaj Maim ces tseem rau siab ntso ua neeb lauj. Ntshe ua neeb qhav dhau lawm ces yeej tsis nco qab xav hais tias tsam lam muaj neeg tuaj xauj li los cas. Yawg hluas xauj pom li ntawd ces yawg hluas ntawd tsis hais tias xauj pom li ntawd los kuj kav liam thiab hos. Xauj pom li ntawd ces muaj plhus tsis muaj plhus ces tseem mus tham qhia neeg thiab no lauj npaj no na. Los txog ntua pem tsev ces txawm los tham muaj plhus ntxiag hais tias, kuv mus tua tua noog kuv los txog nram Maiv Neeb lawv kuv tseem los xauj Maiv Neeb na. Yawg pom yawg Txhiaj Maim thiab Maiv Neeb nkawd tuav cos mas haib tsis haib ub. Thaum no ces cov poj niam hnov lauj npaj no na. Ces poj niam no ces ncauj ntau lawm poj niam na. Hnov ces cov niag poj niam muab tham ntsuag qees ces npaj no ces niam Txhiaj Maim hnov lauj npaj no, niam Txhiaj Maim kub nto ib puas ces niam Txhiaj Maim ces tawg ntho ntag lauj. Niag ntsej muag ntsuag ntawd tseem deev kuv tus txiv thiab puas yog? Kuv yuav ua kom nws tuag kiag xwb lauj npaj no. Tsis hais tias luag twb ntsuag ntsuag no txom txom nyem es yus niag txiv twb saib tsis taus luag thiaj mus muab luag quab yuam ua li ntawd es yuav ntswj yus niag txiv pob ntseg ho, yus tseem yuav mus muab luag tua xwb thiaj li poj niam Hmoob txoj kev khib na. Niam Txhiaj Maim ces kub tsis kub ua ntsej muag liab ploog tab tom yuav tuaj muab Maiv Neeb ntaus no ntag. Lub sij hawm ntawd yawg Txhiaj Maim no ces yawg Txhiaj Maim cav ua txuj mus ev tau ib khib taws los thiab lauj. Xuas kuj kaub ho ua tug tsis paub qab hau dab tsi ntag. Los txog ntua niam Txhiaj Maim tib qws rau Txhiaj Maim kav hlaub, Txhiaj Maim ua, koj niam, koj ntaus kuv dab tsi na? Ntaus koj dab tsi no los? Neeg zej zog twb cav nroo ntws hais tias koj mus deev niag ntsej muag ntsuag nrad no ne. Txhiaj Maim cas ua taw qhawv thiab lauj. Txhiaj Maim hais tias, leej twg yog tus hais no? Leej twg yog tus pom kuv deev no? Thaum no ces sib tog tuaj mus lauj npaj no. Txhiaj Maim yog tswv zos thiab ces Txhiaj Maim hawv qaws xwb ntag. Txhiaj Maim hais, kuv yog ib tug neeg muaj meej mom na, kuv yuav lam mus nrog tej me nyuam ntsuag ntawd pw na, no thiab ntag lauj. Thaum no ces thiaj li mus hu kiag yawg hluas ntawd tuaj txog ces, ub, yawg hluas ntawd ces li cas los yus yeej muab tham lawm ces yawg hluas ntawd thiaj li hais tias, has tsis tiag tiag lawm, kuv yeej pom tseeb tseeb yog Txhiaj Maim kawg, Txhiaj Maim yeej mus nrog Maiv Neeb pw kawg no ces niam Txhiaj Maim tsis txaus siab lauj. Ces thaum no ces niam Txhiaj Maim ua heev li heev lauj. Niam Txhiaj Maim nqa loo ib tug qws tej lias mus txog ntua nram Maiv Neeb tsev ces mus qw tawg ntho ces heev tsis heev, yim cuaj tug maum dev tsis muaj maum dev, yim cuaj tug ntsej muag ntsuag tsis muaj ntsej muag ntsuag li lauj. Yuav ua kom Maiv Neeb txha qob kiag xwb ntag. Mus txog ntua ces mus ob peb qws rau Maiv Neeb ces Maiv Neeb quaj zaum ntua hauv av xwb lauj. Neeg zej zog cov tsis tau paub ces tuaj saib zom zaws thiab tuaj nug hais tias yog ua cas ho muab ntaus. Ho cov paub lawm ces tseem hnyo thiab tseem hais tias twb yog deev Txhiaj Maim ntag los mas, niam Txhiaj Maim thiaj li muab ntaus, nyuam qhuav phim xwb los mas mus deev luag tej txiv na, no xwb thiab lauj. Thaum no yim Hmoob nram qab zog ntawd nws thiaj li pom tau hais tias lawv muab Maiv Neeb ntaus sab dhau heev lawm. Nws thiaj li tuaj cheem niam Txhiaj Maim hais tias kom txhob muab Maiv Neeb ntaus lawm, ua tib zoo nug seb puas muaj tseeb tiag tso. Thaum no tus txiv tsev no thiaj li ua tib zoo los nug Maiv Neeb hais tias ua Maiv Neeb puas tau ua li ntawd tiag. Thaum no Maiv Neeb thiaj li hais tias yeej muaj tiag kawg, tab sis nws twb tsis yog Maiv Neeb mus thab Txhiaj Maim. Txhiaj Maim no Txhiaj Maim tuaj muab Maiv Neeb quab yuam xwb. Maiv Neeb yeej tsis kam, tab sis Txhiaj Maim rho hlo riam los yuav muab Maiv Neeb tua no ces Maiv Neeb thiaj li cia rau Txhiaj Maim deev no. Thaum no ces Txhiaj Maim lub ntsej muag tswv zos poob nthav lauj npaj no. Ces Txhiaj Maim ua heev hlo ntag lauj npaj no na. Kuv yog ib tug tswv zos na, kuv niam lam tau lam mus thab teb tug niag ntsuag zoo li koj na. Koj thab thab kuv es kuv thiaj li ua yuam kev li ntawd xwb na. Koj puas paub hais tias kuv tuaj dhau txoj kev no thaum twg mas koj yeej hu kom kuv los ntawm koj tas li xwb ne? Es koj tseem hais tias kuv no muab riam los quab yuam koj no, tos tau ua ntsuag tu qab tu twv los yeej phem li koj ntag. Txij hnub no mus koj cia li tawm hauv peb lub zos no mus na, koj tsis zoo nyob ntxiv lawm. Yog tias koj tseem nyob ntxiv thiab kuv tus Txhiaj Maim no ntag yog tus yuav muab koj tua pov tseg, vim rau qhov hais tias koj ua kuv poob ntsej poob muag dhau lawm no ntag lauj. Koj twb yog tus thab kuv es kuv thiaj li tau ua yuam kev li ntawd rau koj. Koj tseem liaj hais tias yog kuv muab riam los quab yuam koj thiab. Ub, Txhiaj Maim xa Txhiaj Maim zaj tuaj lauj. Thaum no ces ua li hais lauj, Maiv Neeb ces yus yog niag me nyuam ntxhais ntsuag xwb ces luag hais li cas los yog li ntawd lauj. Yus hais ntau ces luag yuav muab yus tua xwb thiab lauj. Npaj no ces Maiv Neeb cia li zaum tib pob quaj quaj xwb las. Ho niam Txhiaj Maim ces ua heev li heev lauj, yoj teg yim taws ho dhia tej plhaw tej plhaw yuav muab Maiv Neeb tua pov tseg xwb no ntag. Ho tej poj niam nruab zog los tsis hais tias pom luag raug tsim txom li ntawd es yuav tuaj hlub yuav tuaj cheem luag ho, thiab yuav tuaj nug qhov tseeb es yuav muab kev ncaj ncees rau luag ho. Sib tw tuaj cem Maiv Neeb lauj. Mas cem Maiv Neeb mas tus hais li cas los muaj, tus hais tias niag ntsuag niag maum dev xuab li no mas txhob cia nyob hauv peb lub zos no lawm na. Yog hais tias tseem cia nyob hauv peb lub zos no mus ntxiv mas ntshe yuav muab peb tej txiv deev txhua leej txhua tus li. Kav tsij muab nws laib tawm zos mus xwb no ntag lauj. Ub, thaum no ces Maiv Neeb ces tau txais txoj kev tsis ncaj ncees li lauj. Chim chim siab tas zog hais tsis tau ib lo lus li cas vim yus tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj ib tug kwv ib tug tij yuav los tsob zeem yus. Lawv muab Maiv Neeb ntiab ntiab ces hmo ntawd tsaus ntuj ces Maiv Neeb pw ntawm tsev ntawd ib hmos. Tag kis kaj ntug los lauj, Ces tsis hais tias yus nyob los yus raug kev tsim txom thiab raug kev txom nyem npaum li ntawd lawm ces ua siab taug kev mus es mus nrhiav neej nrhiav tsav raws li uas leej txiv qhia seb puas yuav tau lub neej tshav ntuj ho. Tseem tsis mus thiab, ntshe niag me nyuam ntxhais nyuam qhuav loj xwb ces ntshe tswv yim tseem tsawg tsawg los ua cas. Tseem tsis mus nrhiav kwv nrhiav tij nrhiav neej nrhiav tsav thiab ho. Tseem khiav mus nyob nram teb xwb thiab lauj. Kaj ntug txoog xwb ces Maiv Neeb ntim tsuag tsuag ob peb lub nyuag lauj kaub thiab ev kiag ib qho txhuv xwb ces Maiv Neeb khiav mus nyob puag nram teb los. Ces cov neeg zej zog ces kaj ntug ntawd ces lawv kuj tuaj xauj xauj Maiv Neeb ces tsis pom Maiv Neeb lawm ces lawv cav xav hais tias, ntshe nag hmo muab laij laij li ntawd ces ntshe tag kis no ces ntshe nws cuab tib ntxo sawv khiav lawm lauj. Ho muaj qee tus mas cav hais tias, khiav los kav tsij khiav, txhob nyob nyob tsam deev peb tej txiv thiab no lauj, cov poj niam ntsuab zog na. Maiv Neeb mus nyob nrad tau peb plaub hnub ces txhuv noj tag lauj. Tsis muaj txhuv noj ces Maiv Neeb rov qab los. Nyob rau hauv Maiv Neeb tsev hauv ces tshuav li ob hnab nyuag nplej ces Maiv Neeb muab kaw qhov rooj cia rau xwb os. Maiv Neeb los yawm tau ob kawg nplej ces Maiv Neeb tseem coj mus thov tuav nram yim Hmoob nram qab zog nrad lub qhov cos. Yim Hmoob nrad mas lawv kuj tsis hlub hlub Maiv Neeb tab sis lawv kuj tsis ntxub ntxub Maiv Neeb thiab ces Maiv Neeb mus thov tuav txhuv los lawv kuj kam thiab, kuj hais lus zoo zoo rau Maiv Neeb xwb. Ces thaum no lauj, Maiv Neeb los tuav txhuv li no ces cov niag txiv neej nruab zog ntawd ces lawv pom ces lawv paub hais tias Maiv Neeb mus nyob nram teb lawm xwb no lauj. Vim rau qhov tias niag tswv zos ntawd twb yog nws cov txheeb ze kiag nws twb muab ua li ntawd thiab yeej tsis muaj neeg los tsob zeem tus ntxhais no lawm ces cov niag txiv neej hauv zos ntawd ces haj yam muaj siab lauj npaj no. Lawv paub hais tias Maiv Neeb mus nyob nram teb lawm no mas haj yam zoo mus ua neeb phau ntees no mas lawv sib tw mus yos hav zoov na, cov txiv neej hauv zos no na. Ces lawv dag lawv tej poj niam me nyuam hais tias mus yos hav zoov no ces ua txoj kwv phom mus tom hav zoov lawm tab sis mas tej liam puag nram Maiv Neeb teb lawm xwb os. Ub, cov niag txiv neej nruab zog no ces saib tsis taus Maiv Neeb lauj. Koj mus los kuv paub ces kuv ho mus, kuv mus los koj paub ces koj ho mus no lauj. Ces sib tw mus ua li ntawd rau Maiv Neeb xwb lauj. Muaj ib hnub ntawd ces Maiv Neeb quaj quaj, Maiv Neeb chim chim siab tas zog lauj. Ces nyob rau hnub ntawd ces muaj ob tug txiv tsev os, ob tug no mas nkawd mus yos hav zoov los. Nkawd mus yos hav zoov los txog ze ntawm Maiv Neeb thaj teb ces nkawd txawm hais tias, mus, wb mus los nram Maiv Neeb teb, wb nqa ob niag nas no coj mus rau Maiv Neeb es wb mus yeej hais ncaj qha hais tias mus deev Maiv Neeb tso mam mus tsev no los mas. Nkawd mus txog ces Maiv Neeb twb yeej quaj quaj los, ces ntshe twb yeej muaj neeg tuaj muab Maiv Neeb mos ua ntej ntawd tag lawm thiab na. Ob yawg mus txog ntua ces Maiv Neeb yeej quaj quaj ces ob yawg cia li nqa ob niag nas coj mus pov rhees rau ntawm ntug cub ces ob yawg hais tias, Maiv Neeb, nqa ob tug nas no los rau koj, nqa los rau koj ua noj no na. Ces Maiv Neeb thab niam teb. Ob yawg mus zaum ntua ntawm txaj nrog Maiv Neeb ntawd, ces ob yawg mus ib leeg mus zaum kiag ib sab ntag. Ces ob yawg mus thab Maiv Neeb ces tuav nkaus Maiv Neeb tes, Maiv Neeb chua tes ntias xwb lauj npaj no. Mas yeej hais ncaj qha na, txiv neej no mas muaj ib co mas lawv siab yeej phem phem siab nyoos nyoos tas zog. Tej tug me nyuam ntxhais ntsuag tsis muaj neeg tsob zeem li no mas lawv haj yam saib tsis taus mas xav ua li cas los ua li na. Thaum Maiv Neeb chua tes ntias, Maiv Neeb ua dub muag txig, Maiv Neeb cem ob niag hais tias, ua cas nej yuav tuaj ua cuag li uas kuv tsis yog neeg, kuv tsis muaj siab muaj ntsws es nej yuav saib kuv zoo nkaus li tus tsiaj xwb? Ces Thaiv txawm hais tib tug muaj plhus ntsuav hais tias, txawm yog saib taus koj es thiaj li tuaj ua los mas, yog saib tsis taus koj ces yeej tsis tuaj li os no thiab lauj. Maiv Neeb paub hais tias ob tug no yeej yuav muab Maiv Neeb mos xwb thiab lauj, ces Maiv Neeb thiaj li sawv tsees khiav ces npam no Thaiv thiaj li tsawv nkaus Maiv Neeb tes, muab Maiv Neeb tib chua, Maiv Neeb zaum ntua ntawm txaj ces muab Maiv Neeb nias kiag rau saum txaj lauj npaj no. Ces ob niag muab Maiv Neeb cov khaub ncaws chua lwj chua liam hle tag ces thaum no Maiv Neeb npau taws heev, Maiv Neeb thiaj li nti lwj nti liam tuam lwj tuam liam li thiab ntaus lwj ntaus liam li ces Thaiv thiaj li muab Maiv Neeb ob sab tes nias kiag rau ntawm txaj, ho nim no Xeeb thiaj li tuav kiag Maiv Neeb ob sab ko taw nias kiag khov kho rau hauv txaj ces npaj no, ub, tsis tau tes ua hauj lwm thiab lauj npaj no. Tsis zoo nce thaj ua neeb li lauj. Maiv Neeb ces nti lwj nti liam tuam lwj tuam liam ho ntswj lwj ntswj liam xwb ces yawg tsis zoo nce ua neeb li lauj. Yawg thiaj li muab Maiv Neeb ib sab tes ntawd tso plhuav cia, yawg thiaj li cev loo tes mus kho kiag yawg tus kwv ntxawg yuav nce thaj ua neeb na. Zaum no Maiv Neeb saib zoj tsis khwm, Maiv Neeb thiaj li teb kaug yawg sab caj npab tas nrho zog ua nws pom ob leeg kaus hniav qawj qees rau ntawm yawg caj npab ho doog dub nciab ntshav txias txev, xa ua yawg tus me kwv ntxawg tuag ntais taub hau nyo nris tam sim. Thaum no Thaiv qw tib suab ua no xwb ces Thaiv sawv tsees ces Xeeb ntsia kiag Thaiv lub ntsej muag ces quaj tsis xwm quaj ho hnya tsis xwm hnya, ntsej muag liab ploog xwb. Yawg sawv tsees ces xam zoj zeeg rau ub rau no, tab tom Maiv Neeb sau tau ob peb yav niag taws coj los ib nram qab qhov cub, thaiv thiaj li tiaj lias mus tsawv nkaus ib yav taws luaj nkaus caj npab ntag. Tiaj lias los ob peb qws nphawv nphoov rau Maiv Neeb hauv siab ces Maiv Neeb cia li ntsub nrov hej ho txham ntshav rhev ntawd xwb las. Thaum no ces Maiv Neeb cia li ob ntswj ob ntswj ho ko taw tshee mos mos ces tas li ntawd lawm lauj. Xeeb saib zoj ua cas thaiv muab Maiv Neeb ntaus ua li ntawd lawm ces Xeeb tsob plhuav Maiv Neeb ob sab ko taw. Xeeb sawv tsees, Xeeb hais rau Thaiv tias, Ub yawg, ua cas koj muab nws ntaus li ntawd lawm no yawg? Koj muab nws ntaus tuag kuv tsis nrog koj lav na. Xeeb hais li ntawd rau Thaiv ces Thaiv thiaj li teb Xeeb hais tias, Tej tug niag ntsuag li no nws yuav muab neeg tso zeem lawm na, muab ntaus tuag ces tsis tas dawb xwb lawm es, ntsej muag ntsuag no tom kuv mob dhau na. Xeeb thiaj li hais rau Thaiv hais tias, Ub, txawm hais tias tsis muab neeg tso zeem los nws yog tib neeg lawm yawg, muab nws ntaus tuag li no tsam npam os yawg. Thaiv npau taws vog, Thaiv thiaj li hais rau Xeeb hais tias, Nws yuav npam tau qhov twg na? Tuag ces tsis lwj ua av xwb lawm es nws yuav muaj kev npam qhov twg na? Nws niam sawv tau ua dab qhov twg los? Laus li no yeej tsis pom leej twg sawv ua dab los li na. Ces thaum no ces muab Maiv Neeb ntaus tuag li ntawd lawm ces Thaiv thiab Xeeb nkawd thiaj li tshawb hnyo los mus tsev lawm os. Ces kav liam Maiv Neeb pw Maiv Neeb tib tug liab qab tsus li ntawd li lauj. Ces Xeeb thiab Thaiv nkawd ces nkawd los txog tsev ces nkawd nyob xwm xwb, nkawd yeej tsis qhia leej twg paub, yeej tsis pub twg paub li na. Ob yawg nyob twj ywm li uas tsis muaj dab tsi kawj khwb li thiab os. Ces twb yuav tsaus ntuj ntawd ces muaj ib yawg tseem npaj tuaj mus nrog Maiv Neeb pw thiab ntag no. Yawg dag poj niam me nyuam tias yawg tuaj mus yos hav zoov no ces yawg ncaj qha tuaj mus nram Maiv Neeb teb lawm xwb os. Yawg tuaj txog pem qaum tsev teb ces yawg xav zoj hais tias, Npab, cas hmo no Maiv Neeb ho tsis rauv taws lawm ne? Txhua txhua hmo mas lub caij tsaus ntuj ntawd mas Maiv Neeb yeej seev ua iv thiab rauv taws ncho ncho pa hauv tsev teb tuaj. Ces npaj no yawg tuaj ces ua cas tsis rauv taws thiab, cas zoo nkaus li ntsia ntsia tas zog li. Tab sis yawg kuj xav hais tias tej zaum hmo no Maiv Neeb pw ntxov xwb. Ces yawg thiaj li tiaj lias los txog ntua ntawm qhov rooj tsev teb, tab sis ua cas lub qhov rooj ho qhib lug cia. Thaum ntawd mas twb tsaus nyo lawm na, ntsia hauv tsev ces twb tsis pom kev heev lawm os. Yawg thiaj li ntsia kiag tim txaj ua cas Maiv Neeb pw tib tug xyab luas dub lus tid. Yawg thiaj li kab loo teeb rau Maiv Neeb na has, Hub, ua cas Maiv Neeb pw tib tug liab qab ploog ho ntshav ncauj ntshav ntswg mas dub nciab xwb lauj. Ntsej muag twb xiav xiav lauj. Thaum ntawd ces yawg qw tib rhev ces yawg tawm plaws los mus ces hov yauj, lauj vaub los mus tsev ces ceev tsis ceev li lauj. Yawg khiav mas zoo nkaus cas hnov nrov ti toog ti toog lawm yawg qab thiab mas yawg mas hov yauj, leej kawg nkaus zog xwb mas ua nws tej plas toj deb tsis deb los yeej tsis nco qab hnov sab li lauj. Yawg dhia dhia los txog tsev, yawg mas txog siav qhi xwb. Poj niam thiaj li nug yawg hais tias, Koj txiv, es koj twb mus yos hav zoov no ne, ua cas koj dhia tib tug txog siav qhi los txog ntawm koj na? Yawg cav dag rau poj niam hais tias, Hov yawg, kuv mus zov nas saum roob saud na has tsis niam muaj nas tuaj ces kuv cia li khiav rov qab los no xwb a. Los txog tim ntug zos tid ces aub pheej tom tom ces zoo nkaus li kuv plaub hau xob xob kuv tsis tshua tau luag ces kuv thiaj li dhia los no xwb. Yawg dag li no thiab lauj yawg na. Tab sis qhov tseeb tiag yawg twb mus ntsib xau puag nram teb los. Yawg pw hmo ntawd kaj ntug tag kis ces yawg thiaj li mus cuav zos ces yawg thiaj li mus nug cov niag txiv neej uas mus nrog nrog Maiv Neeb pw ntawd na. Rau qhov hais tias lawv mus nrog nrog Maiv Neeb pw ces lawv yeej sib paub tas li os. Koj yeej qhia kuv, kuv yeej qhia koj tas li os pab niag txiv neej ntawd na. Yawg thiaj li mus ntxhi ntxhi rau lawv hais tias, Ub, nag hmo nej cov no na, nej leej twg yog tus mus muab Maiv Neeb tua lawm? Ces tus twg los tus tias, Dag los tiag na, peb nim yuav tau muab leej twg mus tua na. Tus twg los tus tsis lees paub li lauj. Thaiv thiab Xeeb nkawd los nkawd yeej tsis kam lees paub li thiab lauj. Thaum no ces lawv thiaj li hais tias, Tuag lawm ces ua twj ywm xwb los mas, txhob ncauj ntau ntau tsam ib ntsis peb cov poj niam hnov ces peb ho tau kua nceb haus thiab os. Ces lawv cia li muab qhov teeb meem no npog cia twj ywm li no li na. Thaum no ces Maiv Neeb lub neej ntsuag ces cia li los xaus li no. Yog muab xav mas tu siab tshaj plaws no ib tsoom phooj ywg, lub neej ntsuag uas tsis muaj niam muaj txiv es luag tej zej zog saib tsis taus na. Ces dhau ntawd los mus lauj, Maiv Neeb tuag los puv kiag li ib lub xyoos lauj. Muaj ib hnub ntawd ces Thaiv thiab Thaiv poj niam lawv mus ua teb os. Lawv ua ua teb tav su ces lawv los noj su tag ces Thaiv txawm nkees nkees, Thaiv txawm qhau cev pw ntawm txaj. Thaiv nyuam qhuav pw nthi zoj tsaug zog looj hlias xwb, Thaiv niam sis ua npau suav kiag hais tias ua cas muaj ib tug hluas nkauj hnav ib lub zam Hmoob taug taug kev puag tod los. Los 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 txog ze zus ze zus ces Thaiv ntsia kiag, ub, ua cas yog Maiv Neeb. Maiv Neeb nqa niag qws thaum uas Thaiv muab Maiv Neeb ntaus ntawd ntag. Thaum los txog ze ze ntawd ces hub yuv, ua cas tsis yog tus zoo zoo nkauj ho tib tug phwj zab phwj zuav ho qhov ncauj qhov ntswg quaj lwj si laws xwb lauj. Thaum no ces Thaiv yeej ntsia ntsoov Thaiv pab niam tub zaum pawg lug ntawd ntag lauj, tab sis mas Thaiv qw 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 lawv los lawv yeej tsis muaj leej twg quav ntsej Thaiv li. Me Neeb Las los hla kiag ntawm Thaiv tus poj niam ib sab los mus rau ntawm Thaiv ntag. Thaiv mas nti peem lwj peem liam los yeej tsis muaj ib lub zog li ntag. Qw npaum cas los yeej qw tsis nrov li. Thaiv nti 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 me Neeb los txog ntua ntawm rooj txag. Me Neeb ua tib tug niag phem phem kua lwj sib lawm rau Thaiv. Thaiv mas ntshai tsis ntshai lauj. Thaum no ces Maiv Neeb nce hlo los saum txaj ces Maiv Neeb muab kiag tus taws ntawd nias kiag Thaiv hauv siab ces Thaiv yeej tsis muaj ib lub zog ho Thaiv yeej nti tsis taus li, npaum nkaus ib ce yeej tsis muaj leeg li lawm xwb lauj. Thaum no Maiv Neeb thiaj li hais kiag rau Thaiv hais tias, nej cov niag ntsej muag no, nej siab phem diam. Hnub no kuv yuav los muab nej pab nyuag uas tau ua phem rau kuv no na, kuv yuav muab nej cab txhua leej txhua tus mus nyob txim kom tag nrho. Maiv Neeb hais tag nrho li ntawd ces Maiv Neeb muab yawg ob sab ceg nrhab hlo. Thaum ntawd mas xyov yog ua li cas, yawg yeej tsis muaj ib lub zog li. Maiv Neeb muab yawg ob sab ceg nrhab hlo los yeej nti tsis taus li, nrhab li cas ces nyob li ntawd li. Maiv Neeb luj taws rau yawg ib choj ob kis ntawd lauj, mas mob tsis mob li lauj. Ces nyob rau hauv npau suav hauv ces yawg ces quaj laus nkoos xwb lauj. Yawg quaj nrov dhau ces yawg quaj suab tawm plaws los nraum no ces yawg tsim dheev los, poj niam me nyuam tig ntsia yawg zom zaws. Poj niam thiaj nug yawg hais tias, thaub laus, koj ua cas na ces koj yuav mus qw nrov luaj na? Yawg thiaj li teb yawg poj niam hais tias, ub, ua cas kuv pw ntawm no kuv npau suav phem luaj, kuv twb qw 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 nej los ua cas nej tsis tsa kom kuv hnov li thiab? Ub, nej pab no mas xuaj dhau na. Yawg poj niam thiaj teb rau yawg hais tias, ub, yus pw yus tsaug yus zog ntawm yus, nws yuav muaj leej twg paub hais tias yus npau suav phem na, es yuav los tsa kom yus hnov na? Yawg tsis teb yawg poj niam li. Yawg poj niam thiaj nug yawg hais tias, koj npau suav pom dab tsi koj nim yuav npau taws rau peb tag mus ntawd na? Yawg teb tib tug npau taws tsawv rau yawg poj niam hais tias, npau suav pom dab xwb. Thaum no ces yawg tab muab Maiv Neeb coj los xav lauj npaj no. Yawg xav hais tias tej zaum npau suav xwb tab sis mas ua cas ho hnov mob yawg ib choj ob kis ntawd tiag tiag li thiab. Zoo nkaus li Maiv Neeb sab ko taw los rawv ntawm yawg ib choj ob kis ntawd li ntag. Thaum no ces Thaiv pib ntshai lauj. Thaiv mas plaub hau xob vog xob vog xwb ho ib ce mas yeej sawv pob qav kaws zom zaws, zoo nkaus li uas yeej muaj ib tug neeg nyob rawv ntawm yawg ib sab li ntag. Lawv rov qab mus ua teb ces zoo nkaus yawg yeej hnov ib tug neeg ua khuj khuav khuj khuav ntawm yawg hauv ntej li ntag, tab sis mas ntsia tsis pom dab tsi li. Ces yawg ntshai ntshai yawg tsis tau luag li na, tab sis yeej tsis kam qhia poj niam li na. Ces thaum no lawv nyuam qhuav mus ua teb tib nyuag pliag zoj xwb ces twb tsis tau txog 3 moos na, yawg twb taij yawg poj niam kom los tsev lawm ntag lauj npaj no na. Yawg twb hais rau yawg poj niam hais tias, koj niam, mus peb mus tsev lauj. Yawg poj niam hais rau yawg hais tias, ua cas yuav mus tsev ntxov luaj na? Ua teb kom lig me ntsis tso mam mus mas. Yawg ntshai ntshai tas zog tab sis yawg ho tsis kam qhia yawg poj niam li thiab no. Ces yawg tsuas hais rau yawg poj niam hais tias, tsawg hnub los mus tsev lig lig mus txog tsaus ntuj xwb, twb sab sab tas zog los tseem yuav mus maub pub qaib pub npua ua hauj lwm thiab. Hmo no peb mus kom ntxov es mus ua hauj lwm thiaj li tsis sab sab thiab thiaj li tau so no na, yawg hais na. Tab sis qhov tseeb tiag ces zoo nkaus li pheej muaj ib tug neeg nrog nraim yawg ho ua khuj khuav nrog yawg ho zoo nkaus hnov ua pa zuj zoog li ntag ces yawg tsis tau luag li xwb os. Ces yawg thiaj pheej yuav kom mus tsev xwb na. Ces nyob rau hnub no ces Thaiv lawv pab niam txiv tub thiaj li los teb los ntxov ntxov tas zog. Ces zaum no lauj, Maiv Neeb lawv qab los mus pem tsev thiab lauj npaj no na. Ces nyob rau hmo no Thaiv lawv ua hmo noj tag ces lawv mus pw na. Tab tom cov neeg pw ntsiag tag nrho xwb, ces ua cas aub tom tom tim ntug zos los tas zog lauj. Tom raws txoj kev uas Thaiv lawv los nram teb los ntag lauj. Los los tom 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 los ces aub tom los xaus nkaus rau ntawm Thaiv lawv tsev ntag. Ces zaum no ces Thaiv yeej paub Thaiv plaub mob lauj, ces Thaiv yeej ntshai ntshai tsam yog Maiv Neeb xwb ces Thaiv yeej tsis tau luag kiag li na. Ces aub tom tom ib pliag ces aub nyooj nyooj ces aub ntsiag tag lawm os. Ces Thaiv poj niam pw ntawm rooj txag ho Thaiv pw puab sab phab ntsa sab tid no. Ho Thaiv nkawd ib tug me nyuam tub tseem yau ces tseem nrog Thaiv nkawd pw ces nws pw hauv nruab nrab no na. Ces Thaiv nyuam qhuav pw tsaug zog kiag xwb ces Thaiv twb ua npau suav kiag ntag lauj. Pom Maiv Neeb tiaj liam los txog ntua nram rooj txag, nqa rawv tus qws qub ntag. Ces Thaiv qw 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 lauj, Thaiv qw Thaiv poj niam kom pab no los Thaiv poj niam yeej tsis hnov li lauj. Ho Thaiv nti los yeej nti tsis taus li ho ib ce zoo nkaus tuag tag li lawm lauj thaum ntawd os. Maiv Neeb ua tib tug lwj lwj phem phem tas zog rau yawg ces yawg mas ntshai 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 lauj. Ces Maiv Neeb los muab yawg lub ris hle tsuj tsuab tag nrho ces Maiv Neeb hais no rau yawg, tim qhov no xwb thiaj li siab phem tag npaum ntawd. Ces zaum no ces yawg yeej tsis muaj ib lub zog nti li ces qw npaum cas los yeej qw tsis nrov li ho. Maiv Neeb tsawv nkaus yawg ib choj ob kis ntawd chua cuag chua ntsuag hmab ntsuag ntoo thiab tswm cuag me nyuam nyuj tswm mis noj xwb lauj thaum ntawd. Ces nyob rau hauv npau suav hauv ces yawg quaj las thov Maiv Neeb xwb na. Yawg thov thov Maiv Neeb hauv npau suav hauv los Maiv Neeb yeej tsis tsum li lauj. Maiv Neeb chua tas zog xwb ces ua ua ces yawg poj niam hnov los. Yawg poj niam hnov los ces yawg ua txuj txwv txuj txwv ces yawg poj niam thiaj li muab yawg diaj, yawg thiaj li mam tsim dheev los. Yawg mas ntshai tsis ntshai li ub, yawg twb tsis vov pas lawm tiag, xuas zog ua cas lub ris twb muab hle lawm tiag thiab. Thaum no ua cas yawg mloog yawg ib choj ob kis ua cas yuav mus mob ncuj nco cuag li os thaum nyob hauv npau suav hauv es Maiv Neeb muab chua chua hauv thiab tiag lauj. Thaum no ces yawg ces hab yuj, rub loo pam kauv kiag taub hau ces pw tshee cuag ua npaws lawm xwb lauj. Poj niam nug hais tias ua cas rau koj na no los yawg tias ub, npau suav phem os, qhia tsis tau rau koj, tag kis tso, hais li ntawd xwb lauj. Ces yawg ces ntshai tsis ntshai li lauj, pw tib tug tshee na, ho mloog rawv yawg ib choj ob kis ua cas yuav mob ua luaj thiab no xwb lauj. Thaum no ces pw pw ces yawg mloog ntsoov xwb yawg yeej tsis tsaug zog li na. Yawg kauv pam taub hau tib tug tawm fws lug, pw pw ib chim poj niam thiab me nyuam tso tej niag zaj paus nkhaus vos tsw lwj tsw qe qauj ntxiag los yawg yeej xum hnia pa paus, yawg yeej tsis kam yaws taub hau li ntag, vim rau qhov tias yawg ntshai ntshai tas zog. Thaum no ces yawg mloog ces zoo nkaus li Maiv Neeb yeej sawv rawv ntawm ko taw txaj ntawd ntsia ntsoov yawg xwb ntag. Ces yawg yeej tsis tau luag li lauj, yawg kauv pam taub hau ib hmos kaj ntug plaws yeej tsis tuaj ib tug dab ntub li ntag. Kaj ntug poj niam sawv los ua tshais ces yawg yeej tsis tau luag pw li thiab lauj. Ces poj niam sawv ces yawg nrog poj niam sawv los ua tshais tib si thiab os. Poj niam sawv los rau rauv taws ces poj niam tseem tawm mus nqa taws nram zoov rov qab los no na. Yawg ntsia yawg poj niam ces ua cas yog Maiv Neeb nqa tib tug qws los ces yawg cia li txhos caug ntua ntawm ntug cub ntawd thov Maiv Neeb lo lua tias thov lauj, Maiv Neeb lauj, thov lauj, thov koj txhob ua li cas rau kuv lauj. Koj yuav yuav nyiaj txiag xyab ntawv ntau npaum li cas los kuv mam li muab rau koj lauj, thov koj txhob ua li cas rau kuv xwb lauj. Thaiv poj niam thiaj li hais rau Thaiv hais tias niag tsov tom thaub xuab, koj thov Maiv Neeb, Maiv Neeb nyob qhov twg na? Kuv tsis yog Maiv Neeb na. Thaum no yawg thiaj li tsab hlo taub hau los ntsia ua cas yog yawg poj niam xwb. Yawg thiaj li tias ub, koj niam, txaus ntshai dhau heev lawm os. Thaum no ces yawg poj niam thiaj li nug yawg hais tias yog ua li cas rau koj lawm es tau ob hnub no koj yuav mus vwm tag npaum li na yawg thaub? Koj sim piav qhia kuv soj, yog ua cas koj yuav mus coj txawv tag npaum li koj li? Yawg yeej tsis kam qhia yawg poj niam li thiab ntag. Yawg tsuas teb poj niam tib lo hais tias tsis muaj dab tsi os, npau suav phem thiab qhov muag txaij xwb. Ces poj niam ua ua tshais noj ces twb pom kev los. Ces Thaiv poj niam ua hauj lwm hauv tsev, ces Thaiv tseem nqa cov niag zaub npua coj mus pub npua nraum zoov no na. Thaiv mus txog ces Thaiv twb muab khub niag zaub npua hliv rau hauv dab npua rau npua noj lawm os. Tab sis xyov yog ua cas Thaiv cia li mus ntog tib tug ntsaub nris rau nraud no. Ces Thaiv poj niam twb ua zaub ua mov siav ces twb mus tsa cov me nyuam sawv zom zaws los ntxuav muag yuav noj mov no. Thaiv niam thiaj li hais rau ib tug me nyuam tub ntawd hais tias me ntxawg, mus hais koj txiv los noj mov soj, kom koj txiv los noj mov es peb yuav rov qab mus teb no na. Niag me nyuam tub ntawd thiaj li tawm plaws mus nraum qhov chaw pub npua, mus txog nraud na has, ub, ua cas leej txiv pw tib tug ntsaub nris nraud. Niag me nyuam tub ntawd thiaj li mus hu hu nws txiv tias ib ib ib, noj mov no, ua cas leej txiv tsis hnov li lauj. Ces thiaj li rov qab tiab liam los hauv tsev, thiaj li los hais rau niam Thaiv hais tias niam, kuv ib twb ntog nraud es kuv ib twb tsis hnov lawm. Niam Thaiv thiaj li tiaj lias tawm plaws mus xauj na has, ub, Thaiv twb ntog tib tug ntsaub nris, muab Thaiv rub kiag ntxeev hlo los, Thaiv ces ntsej muag twb los av los quav npua tag, xyov Thaiv twb tuag Thaiv thaum twg. Thaum no ces niam Thaiv cia li tsa suab hlo quaj lawm xwb las as. Thiab niam Thaiv thiaj li mam tso me nyuam mus hu neeg zej zog tuaj ces mam tuaj nug paus nug ntsis ces niam Thaiv tias tsis paub li, tau ob hnub no ces zoo nkaus li nws coj txawv txawv thiab zoo nkaus nws vwm vwm ces tag kis no sawv ntxov ces nqa zaub npua tuaj pub npua xwb ces ua cas kom me nyuam yaus tuaj hu los noj mov no xwb ces ua cas me nyuam yaus hais tias ntog nraum no lawm no ces kuv tawm tuaj saib ces zoo li no lawm xwb. Thaum no ces lawv thiaj li muab Thaiv coj los ua dab ua qhua tau peb hnub ces lawv mam muab Thaiv coj mus zais los. Thaum muab Thaiv coj mus zais tag ces los pib ntua rau Xeeb ntag lauj npaj no. Nyob rau ib hmo ntawd Xeeb thiab Xeeb poj niam nkawd pw ces Xeeb tseem ua npau suav hais tias ua cas pom ib niam tub cab cab ib tug aub los, los los ces los txog ntua ntawm Xeeb lawm. Xeeb ntsia ua cas yog Maiv Neeb thiab Maiv Neeb niam nkawd. Xeeb ntsia kiag mus rau tus aub ua cas tus aub ho tsis yog tus aub lawm, tus aub ntawd ces ho txawm yog Xeeb tus npawg Thaiv ntag. Ces thaum no ces Xeeb ntshai ntshai tas zog lauj, ces Xeeb hais tias Maiv Neeb, neb twb tuag lawm ua cas neb ho tseem los txog ntawm koj? Npawg Thaiv, koj twb tuag thiab ne ua cas koj ho los txog ntawm koj thiab? Thaum no ces Xeeb tus npawg Thaiv thiaj li hais rau Xeeb hais tias, Npawg Xeeb, kuv tsis tau tuag. Qhov no ces twb yog uas Maiv Neeb thiab Maiv Neeb niam nkawd tsis txaus siab ces nkawd los muab kuv cab lawm xwb os. Peb los no ces twb yog Maiv Neeb nkawd yuav los cab koj thiab no. Thaum no ces Xeeb rov qab ntsia kiag rau Maiv Neeb nkawd ces hu, tsis yog tus qub lauj, ob tug dub nciab ho phem tsis phem lawm xwb lauj npaj no. Ces nyob rau hauv npau suav hauv ces Xeeb tab tom tig hlo khiav na, tab sis mas Xeeb khiav tsis tau li lauj, tsis muaj zog khiav li lauj. Ces Maiv Neeb cia li tsawv nkaus Xeeb ces muab Xeeb khi tsuj tsuag ces Xeeb quaj qw lwj qw liam ces ua nws Xeeb tsim dheev los tawm ib ce fws ntub npliag nplaws, mloog nraum zoov ua cas aub tom vij vawj ho zoo nkaus li cas ntxais ntxais quav hniav rau aub thiab lauj. Ces thaum no ces Xeeb ces plaub hau xob luaj phawv lauj, ces Xeeb tsis tau luag li lauj thaum no. Ces ntshe thaum Maiv Neeb los muab Xeeb khi ntawd ces ntshe Maiv Neeb yeej khi laib Xeeb tus ntsuj lawm na. Ces Xeeb tsis tau luag kiag ces Xeeb yeej tsis tsaug zog li os. Twb yuav kaj ntug Xeeb poj niam twb sawv los ua tshais ces Xeeb mam li tsaug zog. Ces Xeeb poj niam twb sawv los ua hauj lwm twb ua tshais siav tag, ua hauj lwm tiav tag ces twb pom pom kev tas zog ces rau tau mov mam li mus tsa Xeeb los noj mov. Mus tsa Xeeb los noj mov ces zoo nkaus li Xeeb kiv kiv taub hau tas zog ces Xeeb tseem hais tias, Kuv kiv kiv taub hau li thiab zoo nkaus kuv tsis xav noj mov, nej kav tsij noj. Kuv pw ib ntsis kuv xav noj kuv mam sawv los, kuv mam li los nrhiav kuv. Hais li ntawd ces Xeeb poj niam lawv thiaj li los noj lawv mov lawm. Ces Xeeb cia li ua mob qhov ntawd los li lawm xwb las. Xeeb ib sij ib tug npaws tuaj xwb lauj. Zaum no ces mob sai sai xwb na. Xeeb mob kiag tau ob hnub xwb ces hnub thib ob ntawd ces Xeeb mob hnyav hnyav lawm lauj. Xeeb yeej tsis tshua meej pem lawm ho hais lus tom ntej tom qab lawm xwb. Ces thaum Xeeb yuav tuag ntawd ces Xeeb ho hais lus meej meej pem lawm os. Xeeb hais rau Xeeb poj niam hais tias, Koj niam, kuv qhia dab tsi rau koj, koj txhob chim thiab txhob tu siab rau kuv na, rau qhov hais tias txawm li cas los kuv yeej yuav tuag lawm. Puag thaum ntawd na lawv muab Maiv Neeb ntiab ntiab ces Maiv Neeb khiav mus nyob nram teb ces peb cov niag txiv neej hauv zos no ces peb tseem sib tw mus muab Maiv Neeb deev na. Ces muaj ib hnub ntawd ces npawg Thaiv wb mus ces Maiv Neeb tseem tsis kam na. Ces npawg Thaiv wb thiaj li muab Maiv Neeb mos rau ntawm txaj ces nim no Maiv Neeb thiaj li muab npawg Thaiv tom ib kaug ces npawg Thaiv thiaj li muab Maiv Neeb ntaus tuag lawm. Ces tam sim no ces Maiv Neeb tsis txaus siab na, ces Maiv Neeb niam thiab Maiv Neeb nkawd thiaj li yuav los muab peb cov uas mus muab Maiv Neeb quab quab yuam ntawd coj mus rau txim no na. Tam sim no ces ne koj saib seb mas, Maiv Neeb yeej los muab kuv khi tag li no li lawm lauj es nej tsis saib me, hlua ces muab kuv zoj cuag li no lawm xwb. Ces kuv yeej yuav tuag nawb koj niam na, kuv yeej yuav tau mus nyob kuv lub txim. Tab sis lawv saib mas yeej tsis muaj dab tsi li no. Os yawg ces yawg pw teb tug ncaj nqa zoo nkaus li ib ce txhav tag li. Thaum yawg hais poob nroos li no xwb ces Xeeb poj niam ces kub tsis kub nto ib puas. Xeeb poj niam ces tsuas hnov hais tias, niag ntsej muag xuab tsis muaj ntsej muag xuab, ua cas yuav mus xuaj thiab yuav mus liam tag npaum, cuag li kuv niam tsis muaj los ua cas, liam qias npaum li koj ces kav tsij tuag tsuag tsuag mus no tuaj lauj npaj no. Ces Xeeb cia li ntsais ntsais muag duj dauv xwb las, yeej teb tsis tau ib lo, yeej tsis hais ib lo lus li cas li lawm. Yawg poj niam muab yawg cem cem tag, cov poj niam ntsuab zog ces sib tw hais zom zaws hais tias, cov niag txiv neej no mas xuab dhau heev lauj, peb tsis paub xwb os, ntshe peb tej niag ces ntshe yeej mus tib si os, hais zom zaws li ntawd. Ces dhau plaws qhov ntawd los xwb ces yawg cia li hnyav zus hnyav zus lauj, ho nkees zus nkees zus li lauj. Ces txog ntua ib tag hmo xwb ces tus npawg Xeeb no tseem xiam lawm os. Ces thaum Xeeb tuag lawm ces lawv thiaj li muab Xeeb ua dab ua qhua tau ob hnub, ces mam muab Xeeb coj mus zais lawm. Ces thaum no ces cov txiv neej na, tus twg yog tau mus raus tes ces tus ntawd ces ntshai rwg xwb lauj npaj no. Xeeb tuag kiag tau tsis ntev xwb ces los pib ntua rau tus yawg tswv zos ntag na. Maiv Neeb niaj hmo ua tib tug phem phem los muab yawg Txhiaj Maim tsuam thiab lauj npaj no. Ces Maiv Neeb tab los muab yawg Txhiaj Maim hlob dua thiab lauj. Yawg Txhiaj Maim ntshai ntshai tas zog ces thiaj li mus hu yim Hmoob los tshiab tim ntug zos uas tus txiv yawg uas txawj txawj ua neeb ntawd na, tuaj ua ib thaj neeb kho thiab ua ib thaj neeb quas Maiv Neeb no. Ces hmo ntawd ces yawg twb tsis tau tuaj ua neeb ces Maiv Neeb twb los ua npau suav rau yawg lawm las. Maiv Neeb ncaj qha los ces Maiv Neeb los hais rau yawg hais tias, txiv yawg os, koj tau zoo nyob ces nyob twj ywm na. Koj txhob tuaj thaiv kuv kab kuv kev tsam ib ntsis ces kuv tsis zam txim rau koj, vim rau qhov hais tias nej twb muab kuv txiv ntaus tuag lawm, tab sis kuv txiv muaj txim, kuv txiv thiaj li mus nyob kuv txiv lub txim lawm xwb. Ho nyob li ntawm koj thiab kuv na, wb tsis muaj plaub muaj ntug, koj txhob tuaj thaiv kuv kab kuv kev os. Yog koj tuaj thaiv kuv kab kuv kev, kuv tsis zam txim rau koj, koj txhob tu siab na. Vim rau qhov hais tias cov neeg uas kuv los muab lawv cab no, lawv yog ib co neeg phem, lawv muaj lub txim loj, kuv thiaj li yuav los muab lawv cab coj mus rau txim xwb. Mas koj thiab kuv wb mas tsis muaj plaub muaj ntug os, koj tsis txhob tuaj thaiv kuv kab kuv kev na. Maiv Neeb los hais tag nrho xwb ces Maiv Neeb lem hlias lawm ces yawg tsim dheev los. Yawg xav xav yawg thiaj li xav hais tias, Ub, thaj neeb no mas ntshe kuv yuav mus ua tsim nyog ub, kav liam kuv tsis txhob mus ua. Ces tag kis sawv ntxov ces niam Txhiaj Maim lawv cav npaj teeb neeb qoos qoos ho tos tos txog caij ua neeb tsis pom txiv neeb tuaj li, thiaj li mam kom me nyuam khiav khiav mus raws. Mus txog ces yawg txiv neeb nyob yawg txiv neeb qhov ntxhiab, yawg txiv neeb twb tsis nyiam npaj tuaj ua neeb li. Ces me nyuam mus hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias nkawd npaj tau lawm kom koj mus ua neeb no. Ces yawg tab niam kam tuaj ua lauj, ces yawg tias, Ub, yawg tuaj ua tsis laib, yawg ua los ntshe yeej tsis zoo ces yawg tsis tuaj ua no. Es kom lawv xa yawg cov twj neeb tuaj xwb es mus hu lwm tus, hais li ntawd xwb os. Ces yawg cia li hais rau ob niag me nyuam ntawd hais tias kom mus hais rau niam thiab txiv tias yawg tsis tuaj ua neeb lawm, hais li ntawd xwb. Ces ob niag me nyuam rov qab mus txog ces ob niag me nyuam cia li mus hais rau niam Txhiaj Maim hais tias, Niam, es tus yawm txiv ntawd nws hais tias nws tsis tuaj ua neeb lawm no as. Nws hais tias nws tuaj ua los yeej tsis zoo es kom peb mus nrhiav lwm tus ua no lauj. Thaum no ces niam Txhiaj Maim thiaj li tiaj lias mus txog ntua tid ces niam Txhiaj Maim thiaj li mus thob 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 ces niam Txhiaj Maim thiaj tias, Li cas los kom kav tsij mus ua xwb ntag, rau qhov tias li cas los yeej npaj tau lawm ces kom kav tsij mus pab ua xwb. Yog tsis tau npaj mas kuj yog ib qho tham, tab sis mas twb yeej npaj tau tag lawm ces kom kav tsij mus ua no. Ces yawg yawm txiv ntawd xav xav ua li cas tsis tau ces yawg thiaj li tias, Ua los kuj ua, yog li na. Yawg thiaj li lam mus ua ib thaj neeb ces yawg mus ua dog ua dig xwb las as, yawg twb tsis mus txheeb txog Maiv Neeb li. Ces yawg mus ua neeb tsis muaj paus muaj ntsis ces yawg cia li rov qab nqis neeb los ces yawg tias, Kuv lam muab tawm teem rau ob hnub peb hnub tom ntej no seb puas kheev, yog tias tsis kheev no ces nej mus nrhiav lwm tus tuaj ua na. Yawg hais li ntawd xwb ces yawg tshawb hnyo los tsev lawm. Ces yawg Txhiaj Maim no ces twb nyob tsis tau txog peb hnub lauj, ces yawg Txhiaj Maim twb tuag lauj npaj no. Pw ib hmos tag kis los xwb ces xyov yawg Txhiaj Maim twb txhav txhav, xyov yawg Txhiaj Maim tuag yawg Txhiaj Maim thaum twg. Thaum no ces cov txiv tsev uas sib tw mus quab yuam Maiv Neeb ntawd lawm ces nyias tau nyias ntshai lauj npaj no. Yawg Txhiaj Maim tuag ces lawv yeej tsis tuaj koom yawg Txhiaj Maim lub ntees li lauj. Nyias tau nyias qhib nyias phab ntsa tsev ces xyov lawv pawv lawv twg tag. Tos lawv paub ces niam tub txiv nyuag twb ntshiab tag vaj tsev nqha nrig, qaib npua ces quaj ntsuag qees ncig vaj ncig tsev xwb lauj. Lawv nyias tau nyias khiav nyias ho nyias mus caum nyias neej nyias tsav tag ces pab yawg no ces pab dim na. Thaum no lawv cov niag uas mus txob plaub no ces lawv khiav tag ces npaj no ces lawv lub zos no tshuav tsawg lawm npaj no na, ces lawv lub zos ho txias txias lauj, ces lawv tsis tau luag nyob thiab lauj npaj no. Ces Maiv Neeb tab los ua npau suav rau lawv thiab los noog lawv hais tias ua lawv puas pom tus no mus rau qhov twg lawm, lawv puas paub tus no mus nyob rau qhov twg lawm no ces, ub, aub tom vuj voos txhua hmo lauj. Ces ua rau cov tseem nyob ntawd ces tsis tau luag li lauj. Ces thaum no ces lawv sib tw nyiag kev khiav lawm npaj no na, nyob nyob pawv ib yig lawm, nyob nyob pawv yim pem lawm, nyob nyob pawv yim tod lawm thiab. Ua ua ces lawv lub niag zos no ces lawv cia li sib tw khiav tag, ces tshuav tej niag qaib thiab npua nyob quaj ntsuag qees qab vaj tsib taug xwb lauj. Cov uas lawv tsis muaj kev txhaum dab tsi ces lawv mus nrhiav tau chaw nyob lawm ces lawv mam li rov qab tuaj cab lawv tej qaib tej npua mus lawm tag lawm na. Ho cov yawg uas txob tau plaub ntawd ces mus lawm cuaib tsis tuaj li lawm lauj. Cov uas lawv rov qab tuaj ntes ntes lawv tej tsiaj ntawd ces muaj tus puav lawv ntes tau ces lawv kuj muab cab nrog lawv li lawm ho. Cov uas lawv ntes tsis tau ces lawv cia li kav liam ua tsiaj hav zoov li xwb lauj. Ces lub zos no ces cia li rais los ua ib lub qub zog uas muaj muaj dab tas zog. Dhau ntawd los tom qab no ces yeej tsis muaj leej twg kam tuaj ntawm lub qub zog no li na. Txij li cov neeg khiav tag ntawd ces thiaj li tsis paub hais tias cov uas tau sib tw mus ua saib tsis taus Maiv Neeb ntawd lawv puas muaj kev khaum kev npam los yog hais tias Maiv Neeb puas mus nrhiav tau lawv es lawv puas muaj ploj muaj tuag los rau yav tom qab no ntxiv lawm na. Ces ib tsoom phooj ywg, zaj dab neeg uas me nyuam ntsuag Maiv Neeb tuag los pauj kev chim ces los xaus li no lawm xwb na. Es kuv ua tsaug ntau ntau rau txhua tus phooj ywg uas pab mloog kuv zaj dab neeg no thaum pib los txog rau thaum xaus. Txawm hais tias kuv ho tsis txawj piav es piav tau tsis zoo mloog los thov nej ho zam txim pub rau kuv thiab. Rau qhov hais tias zaj dab neeg no yog yuav muab piav ntxaws ntxaws xwb mas nws yuav ntev heev. Yog li ntawd kuv thiaj li muab piav nyob nyob xwb, ces muaj qee qhov kuv twb muab piav tau tsis lom zem thiab uas tsis tshua zoo mloog pes tsawg los sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab yom. Es ua tsaug ntau ntau rau sawv daws, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Sawv daws nyob zoo.